Өҥөн үүн уларытар иһин. Чуть-чуть, короче, киирбэтэх эппэппин, как сказать, вселенной буруйдуохха сөп Гиканутый диэхэ да? Кырытык гиканутый гыммытта дии. Бара. Дороолорун доҕоттор, биһиги Анталияҕа Средиземнай муора кытылыгар доҕорбутун Антону кытта олоробут. Здорово, Антон. Привет. Гүдайдын. Антон туһунан кыратык предыстория курдук кэпсиир буоллахха биһиги кинилиин семья эйгэтигэр үлэлии сылдьаммыт билсибиппит. Кини онно видео устааччы, чэ билигин элбэх талааннарын арыйыаҕа эһиэхэ. Тони, Тони дьиэххэ хапта? А, доҕотторум бары Тони дииллэр. Инстаграм эмиэ Тони Кребусу диэн Дьонно тиийиэхпит. Хайы дьаҕан Турцияҕа? Мин Турцияҕа көспүтүм почти биир сыл буолла. Үлэбинэн манна көспүтүм диэххэ. Та уонна били событиялар кэнниттэн улахан толчок этэ. Диэт уруккаттан баҕарар этим көһөхпүн. Аны эти шанс да шанс буотах тохтиэххэ вселенной короче знак биэрбитигэр дьэ бу барыахха наада эбит диэн ман көспүтүм. Кэмсимбэппин отой Анталияны сөбүлээтим. Бастаан наһаа астыммат этим, онтон хыл аҥаарын буламмын дьэ чувствуйдаан эрэ үчүгэйдик куораты. Онтон Турция нина эрдэ ханнык да куоракка сылдьыбатаҕын, олохсуйа сылдьыбатаҕын. Дьокуускай уонна сразу Турция кэллиҥ да? Аха. Оттон Новосибирскайга студеннаабытым 5 сыл. Тоҕолаах сылдьыбат былай олорооҥҥо да. НВК-ҕа үлэлииргинэн мин билэбин буолла дии. Онто ола билин бачааҥҥа кэпсэтэ бисэһэ дьабыт. Ол инне ханна үлэлии сылдьыбыккыный? Ол инне рекламное агентство «Реакция» диэн баар этэ. Онно туох motion дизайнына киирбитим. Рекламалары оҥорор этим. Так, баар көрбүккүт буолуо. PCS иин, Телмарт. А Телмарты билэбин аха. Или PCS маҕан. Сопротивление обезьянки. Эти обезьянки сиирэнэн оҥорбутуҥ да? Э, хоох. Мин кэлэрбэр ошо барда айыллыбыт этэ. Эти мин эти бүтэһик быйыл хоох ол реакция хабыллыбыта. Мин кэлэрбэр ошо барда бэлэм этэ. Аны били продолжил диэххэ. Алҕаабытым. Ол туохтарын иһин клип оҥорооччугун дии. Графическай рекламалар. Онтон оскуола дэхэтэнэн билэр этиҥ да бу туохха сыһыаннааххын? Компьютерга, творчествоҕа. Аха. Художественный класс бүтэрбитим. Оскуолаҕа дьон. Түөрт сыл үөрэммитим. Топ-сена мен кыра дьаҥмыттан үксүн кружоктарга дьандаххар этим. Труд, художественнай, үҥкүү, Ол тугун эрдэттэн уже чувствуйдуур этим, творческай профессионалларбын. Гынан баран тоҕо эрэ геодезист үөрэҕэр киирбитим. Геодезиһи бүтэрбитиҥ? Геодезиһи бүтэрбитим. Биэс сыллаах? Түөрт сыллаах. Түөрт. Ягуга? Хоох, ол Новосибка. Ай, ай, арба Новосиб диэтим. Но геодезия литок баттымын. Тура дьоннор баалар штативтаах. Зато хим бир полезнайын ылбытым. Тайдаккананна оптиканы шөдүөртэллэр. То есть камера хайдах оҥоһулларын, оптика, объектив, штатив хайдах турар. Дьэ уонна программаларга картограф буллаа дии биир өттүнэ. Онто хайдах ол After Effects премьерга үөрэнэн хаҕалаабыккыный хаһан? Оскуола хаалаҥтан уже интэриэһиргээбитим. Киилэйин устааччы миин кыраадьан. Оҕолор табаарыстарбын кытары. Баар режиссер буолуо мин дьылдым. Онтон буллаана спецэффект оҥорор интэриэһинэй баайата ордук. Онтон били режиссер буоларга дьоннору командирдыаххын наада. Не только творческий, но и менеджерскэй өттүн үчүгэй буолуохтаах. Вот. Эйини истиэхтэрин наада, команда наада. И онтон motion дизайнергар эн бааргын, компьютер баар. Бүттэ, дьиэҕэ олоронгун ону-маны оҥоруоххун. Төбөҕөр туох фантазия киирэрин хоһуйан иһэҕин бу. То есть ким да эйигин хайаабат. То не, не зависишь ни от кого, типа. Эйиэхэ оннук бассар эбит да? Миэхэ оннук бассар эбит диэн аабыт. Вот. Антон НВК-ҕа төһө үлэлээбиккиний? НВК хас сыл эбитэ ол? Хин элбэх. Түөт түөт иһин баара буолуо. Э, буолнай эбит дии. Буолнай аа. Түһүлгэ тула игин. Көрөөччүлэр билэргит буол. Түһүлгэ туланы бастакы биэриилэрин да? Оттон барытын диэххэ. Бүтэһик эрэ биэриитин мин устубатаҕым. Түһүлгэ тула режиссердаабытым. Бастаан НВК мин тугунан киирбитим. Как монтажер. То есть бастаан motion дизайнер этим. Онтон монтажерынан киирбитим. Оннук же режиссергалы хайаабытым диэххэ тахсыбытым диэххэ үрдээбитим. Устар этиҥ бат өссө. Өссө устар этим. Режиссердуур, монтажер, уонна иһин бирбээт уста сылдьар буолааччы. Бэйэм уста сылдьааччым. Ол иһин дьондо бары мин оператор ини ханааччылар. Ата тоҕо тоҕо инник устаҕаный диэбит курдук эн монтаж эрэ буолуохтаахтын булла дии. Онон ол аата атын дьоҥҥо эрэммэккин да бу бэйэм устуохпун наада диэбит курдук. Ото мин туох кимтэн даҕаны не то что эрэммэппин буотах кимтэн даҕаны туттуна баҕарбаппын диye курдук. То есть если что ыллым бэйэм баран уһулан кэллим. Тойдоххана НВК устарга тох заявка уруйуоххана это эрдэ оператордар бары занятайдар былай куруук графикка киирэн хайаан. Ата маны бэйэн үөрэннин, кэллин уһуллун монтажтаатын. Эн устаргар хамнас ону төлөммөт. Тон Ата хоҕото стажка оператор диэн. Вот Охпо. Ол үрдүнэн иһин вируста барар дии. Табыстака биирин ханан лыххара түһүлгэ тулан. Төһө чөдүгөддүгүнү хайдах үлэ барбыта ким этэй герой? Хахарап Дьулус идеята этэ түһүлгэ тула оҥорукка диэн. Туох диэххэ бүү? Били НВК-ҕа биһи туох спорт отделга үлэлиир былаам дьэ. Онно барыта туох этэ либо устар буоллахпытына спортивное событие какое-то, либо буллаана туох прямой эфир спортклуб прямой эфир устааччыбыт. Аны между ними короче туох тоһох этэ. Маннык формат. Кыратык лайв да бар, интервью да бар, бэлэмнэнии хайдах баара типа түһүлгэ эрэ бэйэтэ буолбакка тулата барата. Оннук формат токуйдааммыт хаҕалаабыппыт. Бастакы ыалдьыппыт ким этэ? Машарипов этэ. Рустам. Рустам. Вот. Онно наһаа опытым кыра этэ. Наһаа улахан буота этэ ол иһин. Хараҕа баайата киин устубуту биэн. Бастаан. Картинка хараҥа. Картинка мин хараҥа баайат. Вот. Оттон инник хайаан үөрэнэн-үөрэнэн бүтэһигэр дьэ икки 4-5 из выпуск кэнтэн үчүгэйдик форматын туппута диэхпин баарым. Ол ханнык камераны устаты өйдүүн? Ол булаана H5 Lumix ким диэти? GH да? GH, GH. Гашик дииллэр да? Гашик. Төрдүһэ буолаа это. Вот. Это бэйэн кэнигэтэ дуу? Или НВК кэнитэ? НВК кэнитэ. Вот. Онна туох тек Ото тааһы билэр этим. Онно туох мин бэйэм буллаана спорт эйгэтигэр фанат ботох буллаам дии. Вообще фанаттааппын спортка. Дьон да биллээҥ ди спорт диэн тугун. Ол миэхэ наоборот туһалыыр этэ тоойдохха да били маннык наһаа балейдааппын диин уста тураммын диин. Им ботах. Хаһытаабаккын Холодный да аха маннык уста турабын холоднокровно. Аты диман эбэбин да кыратык билимини мен хайыбын бастаан устар хаҕанылбар эбэ хаһытыыр ыһытыыр гин этим үөрэр көтөр камераны хамата хаҕани онтон монтажты олорон жестко кыбыстаан тубун олорон ол иһин ол кэнниттэн жестко хладнокровно устубут тугу да хаҥарбаккын вообще комментарий хо тустуфтаан эрэ уонна атаки скилл жаан ба маны хайабаккын профессионализм диэн болар буолуо дии. Та успех диэхныгын түһүлгэ тула точно. Дьулустуун Дьулус эрэ буотах өссө командалаах этибит. Радиктаах, Мишалаах, өссө атын Андросов Миша. Андросов Миша. Барыларын билэт. А, Миша билет. Миш Таиланд, Таиланга ыдыр. Эҕэрдэ ол. Таиланга бар да билет. Таиланга бар ha. Тонна мин стористарынан көрдөхпүнэ сылдьар. Таиланга кыстыйын бара сылдьааччыйын. Үшөй ба күннэр этэ НВК. Отой куһаанныгы ханаабыппын НВК-ны. Түөлгэ тула геройдарынан барыха кимнээх баалар этэ Кимнээх ата дыгыннар бааларта Берлюбскайдааҕы устууппут бастакы биэриилэргэ. Ата лайф хоста интервью батах Андреев тустук. Владислав. Владик, Владик, аха. Хамеха билэ берим киниэнэ булаата мэ. Еще батулдубута. Онно тох иһин бир эффект бар эбит холобур. Киһи интервью берер, Биэрэн баран психолог ааспыт курдук. То есть киһи кэпсээн баран отой атын киһи булаалар. Интервью иннинэ, оны интервью кэнниттэн киһи уларыйаалар. Чэпчиир курдук диэххэ. Отон Эн интервью биэрэн биэрбиккин этэҕин дуу? Түһүлгэ тылын этэҕин Түһүлгэ тыла мин устар уһулар буоллахпыт команданан. Аны эн туох спортсмен хараҕынан этэ сатыыгын да дии? Аха. Спортсменнар уларыйаалааччылар да? Аха, уларыйаллар. Любой киһи не только хим бир туох буллай. Кэпсээн баран исповедь диэххэ буолуо. Психологка баран кэлбит курдук буоллай. Бэйэтин киһи этинии. Этинии, аха. Уже били маннык хуу диир курдук да. Тох интервью киһи биэрэригэр буоллаҕына эрдэттэн бэлэмнэригэр бэйэтин олоҕун хайыр бэрээдэктиир. Эн бир. Бэрээдэттэн бэрээдэттэн аа ону сорох дьоннор били интервьюга уһулабыт диэхтэнэ биирдэ олохторун кредаларын саныыллар. Что меня двигало типа жизнь. То биһиги икки түгэммитин эмиэ кистээбэккэ кэпсээтэххэ да Хас күн бэлэмнэннибитий? Элбэх. Бастаан Макс хайаабытыгар аккаастаммытым. Хөбүлэһэн баран аккаастаммытым. Хөбүлэспитэ. Бартын уже баран испиппит ту-ту-ту там камера булан, штатив булан, атылһа охсон инде. Даҥ-даҥ-даҥ антан Сыныгар тохтоохтоот эбит. Онно Антон токуйдаатым диир. Онно кэлин хайырыйыппыт диэбитиҥ дии. Бэлэм буолахпын диэбит. Пока бэлэм буолахпын диэбит бу түгэн. Онтон биһи Аланияҕа баран кэллибит. Уонна үс күнүнэн үс күн, үс күн ол токуйдаабыт уонна погнали диир. Чөккөй дии. Оттон Турук наада буолуо дии. Кэпсиммэппин. Отой атын биэрии буолуо этэ диэн. Блин, уже более тохтук. Уже хайатаам дии, анализтаатаам дии олохпун барытын. Ол иһин ордук үчүгэйдик кэпсиэм диэн. Вот. Наһар токуйдаман тэбилэһин. Егор Филиппов устууга баар этим да? Егор Филиппов хаан бүтэһик биэриитэ, онно мин уже барбытым. Отделтан барбытым. Motion дизайнер отделга барбытым ол кэмҥэ. Попову устууппут, мастардыһыччыт. Дима. Мастардыһыччык дииллэр. Мадьыны. Мадьыны диэн хахалы. Мадьыны. Онтон уже международный таһымга тахса диэн мастардыһы мастер-рестлер иин дииллэр. Мастер-рестлер. Вот. Монголия туһунан устууппут түһүлгэ тула шөббай биэриилэр этэ. Э, бараҥҥыт вообще сюжет устубуккут да. Хас даҕаны буолаҥҥыт. Анна куреш этэ да? Или ыһыахтарын ду? Онно булаана хапсаҕайдаабыттара, хапсаҕай туһун көрдөрбүттэрэ монголларга. Уонна монголлар эмиэ бэйэлэрин тохторун көрдөрбүттэр. Майгынныыр баҕайы эбит. Биэри тохтара, спорттара эмиэ хапсаҕай киэнин курдук этэ. Отон ВК сүллиһдьаммын битох режиссер, оператор уонна графикалары бэйэм оҥорор этим эмиэ. Оннук же холобур Дина графист ыйын оҥоруохтаах буолла дии. Блин, ол графикалары блин да туһаналлар буолар. Дыгын оонньууларыгар былырыы дин көрүппэр мин же оҥорбут графика сылдьар этэ. Вообще универсалгын дии. Устаҕын, монтажтыгын, монтажка графика оҥороҕун, цветокоррекция, саунд дизайн, универсал. Оннук үчүгэй миэхэ. Мен оннуга билибин. Ман аттыбар киһи бар булан, конечно, киниэхэ эрэнэбин. Ата хоох былаана хоох бэйэм оҥором диир. Оннук подходтаахпын, ол сэнэн үлэбэр. Оннук дьан ол майтона туһун истибитим. Аны истэн баран төбөбөр туора тын гыммыта. Онно ол туох түһүлгэ тулуостан кэлбиппит. Монголияттан. Онно туох киһи за границу бардаҕына мировоззрение уларыйалар. Оннук баар аха. Башы уларыйан хаалар. Киһи атын дьон атын норуот хайдах олорорун көрдөҕүнэ уларыйар. Инник аҕыйах момент баар. Холобур, чугас киһини сүтэрдэххинэ оннук буолар. Ханнык атын дойдуну көрдөххүнэ оннук буолар. Эбэтэр ханнык эрэ жизненный сыаннаһан сыаннаһа сүтэ аллаана эмиэ оннук буолар. Ону буллаҕына миэхэ оннук хас да туох подряд буола албыта. Монголияҕа барбытым. Ол иннинэ Грузияҕа баран кэлбитим отпускабар. Аны Монголияҕа бараартахпына бииргэ улааппыт табаарыһым эрийэр буоллаайы. Геди Дьокуускайга олорбута онтон Миннэгэ көһөн барбыта. Онно эрийбитэ, бэйэтэ эрийбитэ. Аны мин кинини уговаривадаабытым, типа, төптөрү көһөн кэл манна, таска эйигин оһох диэбитим. Ээ, оһох, хаалабын диэбитим. Аны. Олоон тухары онно олорор гынаанна, типа, э, олорор гынаан тохтукпатах, осуждайдаабакка просто ыйыппытым. Олорор былааннааххын да диэбитим. Аны, аһаа диэбит. Аа, чаһап, Монголияттан кэллэхпинэ сакастиэхпит диэбитим. Арай Бурятиянан барабыллахпыт. Бурятия кэллибит. Антон автобуһунан бараан границаны. Ону баран иһэн, короче, шахтаҕа үллиир этэ. Ана шахта эстибит Ана хох буолбутун билбитим. Ол иһин былаана хадьаара маннык туман курдук этэ миэхэ Монголия аҥаара. Аны Монголияны уһуллум, хаҥа бисии, оннук маннык культураны көрдүм. Аны кэлиппин кэрдэ бастыгы күнбэр тетям звоннаан баран эбээн хох буолбут диир. Сразу. Аны булаан ол биэрии өрөбүллэргэ таххахтаах этэ уже. Аны кырдык монтажтаатым. Хүлбэйин бараһыны. Аны дойдубар үһээ бүлүүгэ барар похоронаҕа. Онно кэлэн бараммын хитэри монтажтаабытым. Аны уже атын киһи булаабыт. Онно киһи уларыйа албыта. Онно булаана ол туох да объяснение хоох диэххэ Просто оннук киһи олоҕун уларытан кэбиһэн баҕарар. Инник моменнарга. Аны ол үс оннук момент буолан хаалла Ол доҕорум тугу бара дьуутум, уҥуоҕар бара дьуутум. Оннук баран баран отделбын уларыппытым. Motion дизайнер диэҥҥэ. Онно туох этэ? Хамнаһым былаана нормальный был Мин я был доволен. Но motion дизайнер буоларбар икки төгүл короче кыччыыр. Оу, үлэтэ элбэх буолуо. Үлэтэ уонна буолна эмиэ. Анан а болдун диэммин хайаабытым. Зато былаана эрдэттэн маннык төптөрү хадыыбын, моушенмун, моушен дизайнербын. Уонна Майтона кииребине былааннаах хайаабытым, уларыппытым. Вот. Онон вокал графика бэҕэ оҥорбутум. Город женщин диэн истибитим да? Истэн аха. Ол графикатын мин оҥорбутум. Онно үллэһидьэн тэтим бар дии. Радио тэтим. Аны логотиба бар дии маны эргэлээх Ити мин айбытым. Эс. Элбэх, короче, ВК графикаларын элбэх, билинэ туһаналлар. Аны көрөргө шөй баайа. Оннук үллэһидьэммин буллаана Майтона туохпун биэрэбин, портфолиобун. Портфолиобун биэрэбин, анналаана туох. Короче, билэн кэлсиптэрэ үлэбэр. Собеседие барарбын. Онно бастакы онно туох, короче. Сыалым кэпсиэм дии хайдах IT сфераҕа туох собеседование оҥороллорун. Есть техническое собеседование, и и туох soft skill Soft skill и hard skill. Бастаан soft skill, а потом техническое көрөллөр. Харды. Харды, ага. Аны бастакы бастаан обычно soft skill көрөллөр. Аны майтона тох наоборот техническое бастаан көрөллөр этэ ол кэмҥэ. Онно барбытым. Аны ол кэмҥэ өссө туох Якутия 24 хаҥа аһыллаара турар этэ. Аны буолна эми үлэ баар этэ. Графика бээ. Оҕором дебилайаалман кэлбитим туохха Майтонаҕа. Кэпсээбитим, хайаабытым. Ну, вроде понравилось. Аны кэбиппин кэннэ ылаана билбиттэр этэ. Все, Антон, доверие нет. Пиши этот заявление об увольнении. О, дьэ. Мин уже оҕолоохпун иин. Хамнаһам кыччаабыта тох булаайын бир. Да короче тох момент булаабыта. Майтонаҕа батахтан үлэтэ хоох хаалаалабыня. Оо, типа ва-банк. Анан арааңга Майтона тох диэбитэ. Өссө биир задание оҥор диэбиттэр. Аны оҥорбутум. Аны катылбыттара. Хайдах ол заданиелара диэн? Ты меним моушенга улаана то ролик оҥорогон диэбиттэрэ. Онно биир прикол бар. Ролик оҥорорго биир оонньууну эппиттэрэ. Майтона ньута угатах, атына нью. Ол оонньууну изучайдаабытым. Изучайдааманы туох оҥорбутум, короче. Видеоурок, как надо играть в эту игру. Оттон билигин ол оонньуу компанията билигин үллиһи дьон. Прикинь, яндык буолар эбит, короче. Барыта хевэстээх, барыта хитимнээх таныыбын. Ол иһин мин инник туох ким алхимик диэн кинигэ бар дии. Ким Паула Коэльо диэн да? Хатан Паула Коэльо. Ол кинигэ главный героя, хүрүн героя инник знактары хайыр, короче. Маннык кынаада тем маннык оны выбордарын оннук хайыр. Мен ханаавар, мин философиям олсын оннук. Туох эрэ буоллаҕына эбэтэр туох эрэ дьиибэ көрдөхпүнэ бу бэлиэ кэллэ диибин уонна олохпор короче оннук хайаан быыбардыыбын диибин. Мин манна кэлэр бэлиэтэ дэйиэхэ. Бэлиэтэ. Тойдахха да эн буллаана фиактистин көстөлөр буту дии. Хаҥа дьылга. Алы Феоктис аттыбар алара буолла. Алы Каскати Кая Тоня манна бар да Талия диипсит. А, да, да, да. Почему бы и нет? Жесткий сигнал это ди. Жесткий сигнал. Булар хаҥа дьылга биран тыгыллар. Манна ди. Манна ким Феоктистин кэстэһэ дьон була. Аны Феоктис харска гытар ба халар бутур бу. Пам Тоня, ка Тоня бар эппеттен. Аны бастан сыһа дэбит. Ким эрэ усталларыгар көмөлөһөххө наада эт. А то уже били тох пааты. Курук камера нырат түөрһэдьэр киһи буоллаан. Ол Бу бастакы интервью. Камера. Улахан, улахан интервью. А так маннык туохха дьубутум, талбаҥҥа дьубутум. Таннаҕайах уончака мүнүүтэйим бу. А, билип талбаҥҥа элбэх буолан киирэн олорон да? Кыданалыын онну иккиэн хайаҕым. Дьонно тиийэхпит. Кыдана тиийэхпит. Кыда. Кыды. Кыды-кыды. Так, онтон хана тиийдибит этэ? Онтон дьэ Майтонаҕа киирдин. Майтонаҕа киирдим дьэ. Дьэ. Онно эмиэ тох выбор биэрбиттэрэ, короче, икки отделга. Биир отделга уже моушеннар бааллар. Онтон иккискэ булаана хаҥа хаҥа отдел, ол отделга хоотох булаан диир курдук. Ана мин ээ чэ былаа не былаа диэн баран тугу талбытым. Соҕотоҕу. Соҕотоҕу талбытым. Анараа уже 4-5 моушен баар буолла. Уже барта накатано, все работает. Эйине ким диэн этэй ол отделын? Мин буллаана туох отделга киирбитим. Комьюнити отдел диэн. Ол Инстаграмҥа таххар, Фейсбукка, Ютубка, во всех соцсетях видео таххарларыгар мин оҥоруохтаахпын онно. Туруору форматта или квадратный диир курдук Инстаграм кene. Или хаста вариант оҥорор этиҥ да? Хаста вариант оҥорор. Холор онно үллиирбэр буллаана биир видео оҥордум, рендердаатым, бүттэ батах. То есть еще вертикальный делаешь, квадратный делаешь, горизонтальный делаешь. Окей, үс де. Хаох. А ну кажется, на китайский надо переводить. Японский, корейский, английский, русский. О, бол элбэх үлэ батта. Ача, ага, ну. А били графикан хас омук тылын айы бартолор ең иһин надо было, ди. Объем жесткий өтте. Ыарахан, аха. Оны туох этэй? Тугуй таарган немети? Аха, аха, оҥордун, оҥордун. Аны кылгас буолуохтаах. 15 секунд да, минуталиигин ду. Аха, максимум минута. Минута дьон жестко дэ. Уһун баай, аха. Сорох минуталаах роликтары 2-3 неделя оҥоро. Туох. Ону өссө биир эрэ проект буотах булай. Хаста проект. Хаста оонньуу бар майтона, олорго барылары оҥороон. Лата биир видеоны эн үстэ түҥэтэҕин, этөгүллүгүн, Ото ол үстэ төгүллээбиккин өссө биэс алтыта төгүллүүн атын тылларга. Уоттун такка видео таккар. Сибэтчэ. А то там миһи сразу табаарыспын кытта хайаабыппыт. Оптимизируйдаабыппыт. Маннык скрип хуруйбуппут, хайаабыппыт тойдакка. Биконка баттыын, ача английский язык корейский буолаалар энди курдук. Оннук О, ничего себе, вообще сразу программированияға мен кирбиккин бітті. А то мен хуруйбатаам ол. Макс Макс Эй, Макс, Макс эҕэрдэ. Макс бүгүн миигин кэлэ сылдьар ыалдьыттыы диэн ыҥырбыта. Асы быраат дьахпыт уолга. Вот. А то мин эмиэ туох Оттон туох булай. Бастаан хонор ыйын этим. Түүннэри үлэлиир этим. Онтон оннук хайаан-хайаан уже оптимизируйдаан, оптимизируйдаан үчүгэй буолбута. Ханнык программаҕа ол оҥорор этигиний? After Effects. After Effects программированиены кытта доҕордоһор да? Java, JavaScript. Да? Может, не пытта? Дина программист буоллахха вообще страшные вещи можно сделать в After Effects. Вот. Тонна элбэх программа бар. After Effects точно билиэххэ наада. Spine 2D диэн аниматордар үлэлиир программалара. Что еще? Ну, 3D, конечно, Cinema или Blender. Вот. Premiere, наш друг общий. Photoshop ханнары Photoshop обязательно. Без Photoshop. Photoshop'тан ханнары болбай Вот. Тоннук майтонна үллиһдьан бэйэм команда Перебивайдым. Эти презентационный материалларын оҥорор туй обучающий дуу туох этилери? Видео ол хайдах этилери? Оттон араас форматтаах. Били мин булаана тох икки отдел бар. Биири рекламный, биири ол комьюнити. Комьюнити уже оонньуу дьоннор подпискаланаллар. Улаата буллаана эн оонньууну досконально билиэххин наада. Биирдэ да сыһыаххын наада тугу. Аны прям точь-точь как в игре делаешь. Вот. Онно, онно обучающий да бар, как надо играть. Привлечь новых игроков уже одно дело оҥорор этэ. Вот, трейлеры иин делал. Вот. The Day Before Game трейлер оҥоро дьут. Ону The Day Before оҥоро дьут. Гаматак кватак буолаат. Мин тоққа дьутум. Отпуска бар албытым, оҥорон баран. Онно таһарбатахтар быһылаат. Ача билигин көстө трейлер ол атын дьон оҥорбутта. Ол фантастикта бээлэрэ оҥороллоро боло диэн Вот. Конфиденциальная информация дух. Ох була. Кэсиэххэ була. Опасный бай. IT-га үлэлиир. Оннук эбит Маннык илии баттыгын буолнай НДА диэн документ. Галлаххана баттыгын эбэһээт Аны тугу да кэпсиэххэ наада дьиҥинэн. Ол иһин ынырык осторожно интервью биэрэҕин. Эн хамнаскын даҕаны кэпсиэххэ наада коллегаҕар. Аттыгар олорор киһи эн хамнаскын билбэт. Тоойдоххуна баша араас-араас хамнас буолар. Кимиэнэ эрэ үрдүк, кимиэнэ эрэ кыра. Хотя бу кыра үрдэхтээх киһи эйиттэн биир-икки сыл холобур өссө эрдэ үллээбит. Да араас, короче. Дьиибай. Оттон биир өттүнэн Эмэ да хөп буолла дии. Хөп да буолуо. Би туох лишний разговор иһин бир такыктана хөптө диэкут. Ну да. Онно били команда ген ыһыллыытыгар тиэрдиэн сөп буолла дии. Киниэхэ тоҕо элбэҕи түллэри диэкут вопростар элбэхтэрэ ол. Ол иһин IT-сфера үлэлиир булаххана кроме тебя и твоего начальника никто не знает твою зарплату. Игровой индустрияҕа киирэр буоллахха бу аайахыллаҕата да скандал билигин даҕаны буола тураллар буоллахтыы. Типа били ханнык скандаллар этилэрий? Билигин этиэм. Гейм-дизайнердар деген да оонньуу оҥорор дьоннор бааллар дии улахан оонньуулары. Компьютерга ким диэн этэ били оонньуубут аата? Киберпанк да. Киберпанк тэрилтэтигин көр скандал баа буолааччы батта. Хамнас үлэһиттэрэ наар рост көрүлэтэллэр, хамнаһы кыран төлүүллэр, премиальный суох диэн. Мин били игровой новостни хасыр турдаамай көрөөччүбүн ютубка онно барытын в курсах сылдьааччыбын вообще. Русский тохтор буоллар. Кранч диэн Кранч диэн термин бар. Блин, уже это не модно перерабатывать. Холобур, даже термин бар, кранч, кранч диэн. Музана бэйэм түүннэрүүлэрбин жестко билүү. Сабаҕан да ол. Ага, прям обожаю. Аны билигин былаана боболлор короче үлэлииргэ. Билиҥҥи үлэбэр холобур кистээн үлэлиибин элбэҕи. Тойдаххына уже итинник момент буолбута ол киберпанк, не только били улахан гейм индустрия үлэһиттэрэ барыта кранчинна сылдьыбыттара перерабатывать. Сейчас этой культуры уже нету. Ол иһин былаана киһи алта буолдадаан туран бараалалар инди курдук. Ата хим бир көрөҕүн кимнээри уоран үллүү дьар буолалар хим бир. Тэрээһинэ бади. Тайм били ылсыбыт проегың буолла диэн үчүгэй тиһэҕэ тиэрдиэххин баҕараҕын бу. Ол иһин баҕараҥҥын эн түүннэри үлэлиигин буолла дии. Оннук бата. Дии. Они били трудовой кодекс диэн да. Но умайан хаалдахха эмиэ син ба. Эти опасность аха умайан хаалыкка хөптет. Мин даже оннук стадия почти тиийэ жутум диэххэ перегорание. Бile үллээн-үллээн баран хим бир хатан үллэһэ пылаалаан баҕараҕын хәне бар ман от силы үллиин прям нэһиир үллиин оннук мышкааны нэһиир оннук хамсты это вот выгорание дэнэр ол иһин диинэ в меру үллиэххин наада ол иһин хаҥа үлэбэр буллаҕына в меру үллэһэ ама иһин бир иногда срываюсь иһин бир срываюсь иногда Үлэһитиҥ бэппэ Туох миэхэ образ жизни типа оннук үлэлииргэ. Онно туох тиэххэби пока я сплю мои соперники не спят диэн курдук. Ол эйигин побуждайдыыр да? Ол миигин побуждайдыыр аха. Онон ман аһара элбэхтэн маннык ылына сатыым быһыылаах. Онтон эмиэ хотторобун. Уруһуйда сатыыбын, режиссерда сатыыбын, motion, ханна эрэ билигин холобур motion буотахпын атын эйгэ барбыт, потом кэпсиэхпит диэн да. Кэпсиэхпит билигин. Вот анимацияны оҥоробун, ол иһин былаана везде короче оннук посередине сылдьабын диэбит. Художник былаана биир эйгэни маннык Многоборец курдук эбиккини. Дыгын Бартыкар орто результаты көрдөрөн, выше среднего и ты успешный деп курдук каян деп. Зато тугум фишкам ол типа барыттан билэбин. Аны ол маннык ситимнээн былаана уже хайыым, короче, ол күһүм ол. Тойдаххана мин былаана холобур үөрэтиэм дьэ тугура, туох эрэ технологияны үөрэтиэм, үөрэтиэм, үөрэтиэм. Хасын кэлбитим программа айбыта, биир кунукка баттыгын, уже ол үөрэппит тугум уже баар диэбит. Ол иһин везде маннык хайыыбын, уонна ол кытта тэҥҥэ технологияны кытта аа дьатахха диэм диэбит. Уонна ханнык баар аспектен үлэтин нюанстарын уже билэр буолаҕын. Нюанстарын билэбин. Ол самое главное, механик бар. Ону баҕар хаһан эмитэ не то что цель буотах, туох оннук арт-директордар им болохтун эптер оннук дьоннор. Пока не нацелен, но баҕар кырыйдахпына уже хараҕам мөлтөөтаадыйым баар арт-директорга киирсэн көрө. Типа, били, режиссерга диэри эн бара табаахтаххын да? Там актер буолуохтааххын, ханнары монтажер, ханнары гафер, звукач, тыҥ-тыҥ-тыҥ. Онно уже продюсер, режиссер буолбутун. Олорон барыта багаж знаний, опыт. Ол же курдук да арт диэн. Арт оннук же, ага. Холобур 3D художник иин, холобур 3D ролик оҥорон. Это все равно, что почти в съемках. Просто ты один с компьютером сидишь. Также свет выставляешь, гафер курдук туруорталыыгын, камеран настройката оннук же, там, диафрагма какая, все такое, объектив какой, какой угол, барытын, там, фрейм какой, барытын прям в точь-точь оннук же настройкалыыгын. Аны хорох доктор хагалаабыт моушеннар сыалара ол. Короче, объективын кыһамматтар, короче. Вот взяли, поставили графику, сделали и все, забыли. А на самом деле объем должен быть, типа... Перспектива. Хайдах, да, хайдах камераны уһубуттары бу графиканы идея курдук бартын токойда хайдах уот түһэрин тугун бартын. Дина олиһин барты хитимнээх эмиэ. Эн материалларынан үлэлиигин бу биэрбит материалларынан. Видео да буолар, харска да буолар, да? Оттон, блин, уже не только, то есть я могу и сам создавать, сам могу нарисовать, сам могу смоделировать в 3D. Блин, өссө руки свободные деп. Раскрепощенный болар бы, де? Онтон майтона хас үлэлээтин? Онно ол отделга рахыртынды олар иһэ жутунду? Ол отдел был отдел бар был верен. Онно били бастакы оҕотох кэлбитим диэбитим де. Онно уже когда команда хомуйбутум бэйэм уончака киһи. Онно уже туох буолбутум лид Лид диэн IT-га тохтор этэллэр айник. Ну, начальник, кыра начальник. Лид, лидер диэби курдук тылтан. Лид таабытым. Ол перегоранием, ол лид миин гыммыттар кэннэ хаҕаламмыта баар. Тоодьаххана лид это эмиэ менеджменнаах булаайы. Маннык кимиэхэ хайдах үлэ биэрэр, хас биирдии киһи бартын билиэххэ наада, хайдах өттө күүстээҕий, хайдах өттө мөлтөҕүй, Үлэһин былааным бастаан стопроцентный куруук видео оҥорор былааным контент. Онтон лид буолан баран маннык уже контент оҥорор тугум качалбыта. Уже почти 40% занимался вот менеджментом, 60 делал контент. Ол иһин былаана перегорел быһылаах. Миэхэ этэр, менеджмент эйиэхэ хөптүбэһэр этэ да? Та бассар хатыыр этиҥ дуо? Хөбүлээн иҥин диэбит курдук. Хөбүлүүрбүнэн хөбүлүү хөбүлээбэппит дьиһин этэбин Но мин бэйэм хомуйбут командам ыныр көшөй дьоннор кинилэр кытта алтыһарбыт хөбүлүүр этим. Интихха. Если возьмут меня и в какую-то команду будь лидом индидахтарына буллаана, я бы, наверное, не смог бы поработать дианым. Ону Майтонаттан туурайтарым. Ол дьоҥҥун ыҥыран баран биддер үлэлиэхпин сөп диэбит курдук Тон эбэтэр хаҥаттан хомуйуом этэ. Үөрэтэн хайаан дьоннору. Команда хомуйар диэн эмиэ бэйэтэ туох буолай. Уустук процесс ба. Бэйэҥ бэйэҥ тапсар дьонуҥ буолуохтаах дии. Өр баайаталар этим аны киһи портфолио ыытар былаайы дьоннор. Аны даже рекрутердар кыһыраллар этим миэхэ. Наһаа талаҕын диэн. Аны ладно мин заданиен бэйэм оҥоробун тестовый. Тут ыарахан, а то наһаа ыарахан гымматтым. Ну, средней сложности. Аны ладно, чэпчэтэн биэрин диэтэхтэринэ, С это же самый первый, самый первый этап. Если бы задание оҥор баппылахтарына, зачем, типа, мне ньоҕой киһи надо, трудоголик киһи надо диye курдук. Бэҕэр холоон көрөҕүн? Бэҕэр холоон көрөбүн, стопроцентно. Гадан баран хим бир наһаа тэҥ тэҥ дьоннор эмиэ ылар сыыһа. Хайа эрэ өттүгэр более энергичный киһини кытта маннык тэннээн-тэннээн ылыахха наада. Спокойно киһи эмиэ маннык хайыаххын наада. Баланс Баланс тутуоххун наада. Барыта баланс бар дии. Барыта маннык туох лидер киһи буоллаҕына үллэспэттэр буолла. Аннык ба. Ол чахчы. Ким биир лидер бар булуохтаах. Биир лидер бар буолуохтаах. Ладно, чэ, икки лидер. Икки лидер бар буолар өссө үчүгэй. Бэйэ-бэйэлэри кытта хайыылар. Здоровая конкуренция. Бес сыл үлэлээбитим. Антон, чэ, короче, я уволился. Үчүгэйдик баҕардахпына аны хайыам төннүөм этэ дьаһаныыбын. Вот. А то, блин, уже тох была Назад, уже путь назад курдук миэхэ. Амбаан Майтона Драгушей один из лучших моих рабочих опытов диэхпин сөп. Ынырык тох уютная компания ханы-ханыгын үчүгэй баай короче искер. Уонна туох булааһын бир хахалар булаайы. Хахалар бээлэрэ маннык айан таһаарбыт туохтара мировойга Майтона үлээппит киэн туттабын отой улаханнык. Ким Ушницкайдар бырааттылар эми үчүгэй баа дьоннор дыраабылаһан кэстэн иин астынабын аккай. Онно ынырык элбэх табаарыс биэрбитэ миэхэ. Билигин кэстэр табаарыстарым буолунайдар. Бары үчүгэй баа дьоннор. Вот, короче, онтон я уволился с Майтона. Тоҕо барыппын кэсээппин дьаныым. Инник резко, короче, оннук эмиэ щелчок буолаабыт. Барыахпын наада диye курдук. Эмиэ баар ол Турция көспүтүм хайаабыта буолуо, дьайбыта буолуо. Эмиэ туох көрбүтүм, знак көрбүтүм. Ана кэргэммэ этэр былааммын. Кэргэним жестко долгуйбута. Атын дойдуга Косково бар. Оҕолорбут юмордаах аллаа дьүсү. Аны тоох оҕо Москвата манна биир ыйга 500 долларов получу. Уу. Буолна хачча оҕолор за аренду еще надо заплатить, за ипотеку, за кредит. Аныламбан атын дойдуга дьоммон увольняйся улаалар. Аны маавар эппэтаҕа мин, маавар тох диэбит. Аа, атын үлэ көрдүөм диэбитим, а так баарбын диэбитим Майтона. Очо долгуйа да өлүө этэ явно. Тоқ болбут Волевой быһаарыны. Волевой быһаарылбытым. Ону тох, били, НВК-ты Майтона чэ ладно, типа, эмбер республика иһигэр булай. А то манна эми тохос. Доказать самому себе, настолько ли я могу, как профессионал диэкут. Даккана худшей ситуации не найдешь, потому что ты еще в другой стране, плюс еще, если у тебя российский паспорт сейчас, иностранные компании ылбаттар и вообще шанс аҕыйах короче. Ылар буолахтарына ото үчүгэй дьара киһини ылаллар диye курдук. Дьикэй дии. Ылыҥ да бартын хатаспыккын диye курдук. Хаҥаттан хаалыбын дедиҥ да? Хаҥаттан хаалыбын диэбитин уонна ото прям маннык бэйэм тух киһи өр бииһиргэ олордоҕуна хайаан хаалар. Засиделся диye курдук. Табили маннык тахсыбаккын уже биһиргэргэ турук. Биһиргэргэ тура. Атын туох санаабын көрбүккүнүй? Кэпсиэххин сөп да ол. Тоҕо оннук эмискэник быһаарыны ылынан кэстин? Үчүгэй баҕайытык үлэ иһдибитим, үчүгэй хамнастааххын. Нормально диэбит курдук. Эн Самый в неподходящий момент Самый неподходящий момент, ага. Оттон знак тох А то тохос, лишний хаос олиһин эппэтим буолар. Все-таки эбэтэр эттэхпинэ даҕаны баар НДА буолуо. Тох все-таки договор подписал, я не могу рассказать. Но тох куһаҕан иһин батах үчүгэй. Үчүгэй знак көрбүтүм. Бэйэбэр. Ото куһаҕан ботах. Бааш күн таҕыста иҥнин. Вот. Аны тох барбытым. Аны билигин баар билигин көрө олорор IT-га киирэн баар дьоннорго баар советтарым үчүгэйдэрэ буолуо. LinkedIn диэн баар сайт. Эмиэ соцсеть диэн курдук. Это как ВКонтакте, как Facebook, но только для работодателей и тех, кто ищет работ, работу. Аны улаана стажка диэн бартын хуруйаҕын. Онно же добавляешь в контакты самих себя. Почту иҥин бартын. Онно, короче, бастакы советым тох. Мин икки икки ый көрдөөбүтүм үлэбин. Икки аҥаар ый. Ол икки аҥаар ыйы быһа ол бэйэм мунньуу хаччыбын диэбитим анда ровно бүппүтэ короче. Бастыы хамнаһым уонна хаччым бүтэрэ короче ноль короче. Онно сразу хамнас кэлбит. Ол ашылық тамты бүтүү диэҥҥэ тиийэр Тамты бүтүү, аха. Аны тох бастакы советым LinkedIn-га, если эйиэхэ хуруйар буоллахтарына работодатели, скорее всего, это не очень работа. Бастакы. Иккис совет тох эн хайа бастаан ханна үллэххин баарагын талаан компанияҕын уонна ол LinkedIn-га рекрутеры көрдө. Онно үлэлиир рекрутер. Уонна киниэхэ личку, личное сообщение уруйаа. Тодэххэ бэйэм элбэх киһини үлэҕэ ыллаан диэ. Онно рекрутердары төлөспүтүм. Когда ты просто үлэлии олорон, онно рекрутер этэр, бу бачча киһи биэрдэ, балары көр, ону көрөҕүн көрөр. Аҕыйах күндэ даже. Вот күндэ берилер, эн тохун көрөргөр. Аны башты тыһынчанан кэлэлэр боҕорохтохторго. Аны когда ты в личные сообщения пишешь рекрутеру, ты уже не страница вот, с портфолио, ты уже как личность была. То есть, когда рекрутеру придется тебе написать, ответить. Он уже киһи курдук буолаалаҕын, аны уже рекрутер хороҕор пачканан биэрбэххэ именно бу киһи хуруйда миэхэ диэн именно эйигин эрэ В этом прикол, короче. Я ону тугу туһаммытым эмиэ, ону булбутум. Ону мин бир тох российский паспордаах табыл бир иностранныйдарга ыытылаабытым. Ана сразу отказ, отказ, отказ кэлэр. Аны IT-га вообще куттанама, диэхин баарым. Отказ это вообще нормально. Онно хим бир ол отказтар быстыргар тохтор бааллар этэ на собеседование. И на английском, и на русском. И даже если тебе предложат собеседование компанию, которая тебе не нравится, ты все равно соглашайся. Ты маннык хайгын бир навыкын собеседование. Бастакы собеседование я точно провалил. Очень много лишнего сказал, короче. Тугаһаҥа быккыны? Ну, туох был, я менеджмент не хочу, мен лид кылааргымыттара сразу. Тойон кылааргымыттара. Ана эх, охто, короче, лайдым. Мен үлэни биэрэ дива, просто үлэлиэм видео оҥоруохпун эрэ баарым диир. Мине ник тиһэ охтаатым. Вот. Аны иһин бир тох, ити бэйэтэ тох үлэ. Навык собеседование аһар. Аны тугун хатаабат дьоннор, аны зато собеседование чокка аһар дьоннор эмиэ бааллар. Аны тох, короче. Аны аны эмиэ распознавайдыы дьоннор эмиэ бааллар. Командаҕа. Командаҕа бааллар. Компанияҕа диэххэ да? Компания. Мин я распознавайдыыр этим. Хатаабат дьоннор кэлэннэр ынырыктаан кэпсииллэр. Ону маны туойан хоруйаллар иһин. Он сразу биллэ технический собеседование. Халгын халгын хоҕус Халгын хоҕус. Жалгын бектер де. Жалгын бек. Жалгын бек була. Бөртөлөт үчэйдик сыбытаата дии. Дьэ, ыбытаат. Тана наһаа хайабат не, кэпсэтибитер мэһэйдээбэт не диһаныбыт. Микрофоммут им бичуас. Анан Биһиги тайыла быһылах. Merhaba. Merhaba диэн Merhaba диэн дорообо диэн. Дорообо диэн merhaba диэн. Онтон махтал диэн туох диэди? Teşekkürler. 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 Teşekkür баатын күллэрэбит. Teşekkürler диэн ыарахан баайда хайырга үөрэтэргэ алиет. Чөчөкүлэр дии курдук дии диэн сразу запомнил. Окей. Teşekkürler. Teşekkürler. Турецкийде иһин үөрэттим. Small talk могу. Маҕаһыыҥҥа киирэн кыратык кэпсиэхпин Насылсын, как дела? курдук. Вот. Сейчас вернемся, да? Көндөрдөн эбит Хана тиийиппиний? А, вот. Онно улаана биир короче тох хайабыт. Собеседованиелары астым. Онтон буллаана бүтэһэр ол PlayerX билигин үлэлиир компания. Уонна тох Gameloft икки компания хаалбыттара таалар бар. Gameloft диэн Эми улахан тэрилтэ бытты. Аты улахан. Ubisoft туга. Gameloft парижскай, французскай. Онно, короче, задание оҥорор дьон. Онно вот от рекрутера очень много зависит. Ону миэхэ тох тэбэһэ ол. Junior рекрутер. IT-га тох junior диэн бар. Junior, mid, senior, уонна lead. Junior диэн кыракый хоста. Аха, junior. Бастакы хаҥа бастакы икки сыл үлэлээбит дьоно junior буолаллар. Онтон mid, онон mid дотаҕа барбыт mid. Mid. Ата middle диэн тылтан тахсыбыт ортоку диэн. И senior. Senior это хаамый тох улахан тохта. Уже опыттаах бар. Уже опыттаах бар билэр. Онно lead. Lead может быть на уровне сеньора. То есть онтон өссө IT-га туох бар. S-level диэн бар. Это ваши боссы. Вот. Junior буолаан, онтон mid, senior, либо lead буолаан, онтон leadтан S-levelга так. Вот. Аны миэхэ junior рекрутер тебе албыта. Аны ыаджабын инде хуриэрин этэ. Заданием бартын оҕонун ыттаам де. Аны тох плеерикстер эми ылабыт диэбиттэрэ сразу. Аны короче кэтэспэтээм Геймелофту. Аны плеерскэ киирэрим кытта Геймелоф оонньуу таһаарарбыт. От Дисней. Дисней. Чуть-чуть, короче, киирбэтэхпин. Геймелофт. Аны тох Румынияҕа барыахтаатым ачаа. Ким куорат Бухарест. Бухарест, аха. Бухарестка. Аты Мылаана. Бухарест. А, да? Дьэн, он тоҕус чемпионат мира. Чемпионат Европы по вольной борьбе. За кулисье настубутум ди. Эм көрбүтүм ол видеоны, аха. Бухарест. Вот. Бухарестка блин олоро буохтаатым. Да. Аны ол рекрутер били хайаан каш. Э жубута онтон отпускатыгар барбыта. Аны били уже кэтэһэр кыйам охпулаайбын. Аны Playrix-ка ол били эмиэ рекрутерыгар суруйбутум. Онно буллаана тох короче. Эмиэ икки ыйы быһа собеседованиелаабытым. Иккитэ үс түөрт собеседование ааспытым манна. То этаххана именно я сам понравился им. Тох потах место суох этэ онно. Аны именно дополнительно ылбыттар эмиэ. Дуо? Туоххун сөбүлээттэрий? Портфолиобун, онтон былаана ол собеседованиелаан кэпсэннэр хайааннар кырдьык билэр эбит туох тугун диye курдук. Онон киитирэдээбитим. Портфолиобар былаана Геймелов тестовый заданиетын укпутум. Онно сэ топпорбутум, дату написал. Бу хайын оҕорбутум диэн. Считай туох буолаан диэн бесплатный разведчик диэби курдукту или туохтан эрэ атын компания конкурент компанияттан де Хантер тип. Хантер. Ага. Аны мен кэпсиэҕим дии кыратык. Давай. Вот. Аны короче ол мир явно оролон ньаабыта то ханна билиин ылбатахтарына мылана ол тоқ геймиловка барыахпын эбит. Дии курдук. Хылын иин барта хурупутуп. Хаал оҕорбуппун кыра надпись. Типа как будто я сделал для геймилофта. Маннык тестовый оҥоро куру куруйабын. Анык программаны оҥороппун датабын Оннук буолан уган кэспитим короче. Якобы типа случайно типа. Вот. Онно икки тох кэлбитэ. Тох диэххэ тох дииллэр оффер дииллэр. Ну, типа приглашение на работу. Аны биирим туох этэ? Motion дизайнер, а там биирим VFXer. VFXer это визуальные эффекты делает в игре. Эмиэ туох да? Ким этэ били? Программа вот это. Всего лидер программа. Эмен да? Ким диэти? Unreal да. Unreal да? Хоох. Ында эпэппит. Ханнык движок оҥороллор этиэхтааххын. Ман Unreal буотах диэхпин сөп. Могу так сказать. Сөп. Өйдөөтүбүт То есть мин движога хатаабыт буллаам дии. Аны хим бир короче мияга оффер кэлбит. Она тох моушеннар. Аны эме токуйдаатым короче. Я не умею в VFX, это делать эффекты в игре и делать эффекты в видео это совсем другое. Когда реал-тайм булуктаах оонньууга маннык игрок хамсаттаана эффекта үлэлиирэ здесь сейчас. Онтон видео хаһан баар оҕорон рендерда ама уктун биирдэ көрөллөр оны бүттэ диye курдук буолайын. Ону токуйду ыттым. VFX буолабын дуу, зато с нуля mid, то есть я был лидом, mid, эбэтэр как senior motion. Ону токуйду ыттахпына кыра кыыһым көрбүтэ буолаата. Түннүккэ маннык иккис тээскэ олоробун мин. Онно маннык түннүкпэр мас бар. Ара онно маннык улахан, короче, хамелеон олор. Түннүкпэр. Маннык каскатын көрдөрүө бэрэ. Маннык кэлэр, онно илиитинэн маны хайыыларар. То есть хамелеон аны биһэ таккыбыт дьиэбэр. Иккис тээскэ онто куйдула да маннык хамелеон кэлэн олор. Аа, көрөйүн диэн, жестко сайбыт. Баша ханна откуда хамелеон диэн диэбит. Аны эмиэ знак көрдүрүм. Инстаграмна отаң да? Стористаабытым быһылаа. Стористаабытым быһылаа. Стористаабытым аха. Мен оны көрбүтүм быһылаа ата дии. Тут улаханайын диэбит курдук. Нур улахаманнык. Өбөн ин уларытар ит. Хамелеон. Бар бар точно дибин. Дибин аха. Мен аны перепискаҕа хоруйсубутум диэн. Тут улаханайын диэммин. Аны манна Харахтары маннык кыдьарым. Аха, да да да. Өйдөөтүм өйдөөтүм. Бар да. Вот, онно знак көрбүтүм. Надо меняться диэн. Аа. Олох төрүттэрин араҥаччылыы сылдьаллар эбит ээ. Аа, оннук диэхпин сөп. Аты тох, когда инник подмечайдыр булаххана интереснее жить. Может, это случайность, но ну, еще бай. Ханаан туох эрэ вот так, короче. Бэҕэн эрэ буруйдаабаккын, если что, вселенная буруйдуохха деп диэбит. Ити туох буруйдаах, ити хулуучай буруйдаах да? Ити знак кэлбитэ да? Мен ботох. Аты көссүммэппин. VFX-ы талбытым ол иһин. Надо меняться диэн. Онно тоох Бile ол не үлэ көдьүүр буллаам дьэ. Тох бар компаниялары бардын көрөбүн онно ордук элбэх VFX-ы көдьүүллэр этэ. Чем богушан. Будан востребованный? Намного востребован. Потому что их мало диэбит курдук. Потому что их мало. И прям мне сказали, ты нам понравился, мы готовы тебя обучить прям с нуля. Вау. А может, ну, я могу вернуться в любой момент было. Хатаава тахпандааны. Леонды Круто, круто, круто. Блин, он үллиһи дьон. PlayerX-ка. PlayerX диэн көрөөччүлэргэ туһаайан эттэххэ да, топ-3 да? Топ-3, ага. Топ-3 по миру. По миру. Топ-3 Крупная компания по разработке мобильных игр. Мобильных игр. Ага. Ча бастакы кис кимнээхтэрий? Бастакы улаана тох китайский Tencent, PUBG, Бары билэбит. Китайский очень много игр. Иккис плана тох Activision Blizzard, Call of Duty, Modern Warfare? Быһалаахаты? Аха, Call of Call of Duty. Duty Mobile. Mobile. Blizzard оонньуулара барата. Оны үһүс миэстэ ол PlayX. Красавчик. Austin, Gardenscapes, Homescapes, бар кимере оонньуура буола оонньуулара. Туох оонньуулары? Логически? Ага, головоломки диэххэ. Матч 3. Онтон Майтона хаһыс топка бар? Топтан хаһыс миэстэ хатырый? Ыраах, отой ыраах. Хаһыс да буоллар? Сабаҕалыыргар даҕаны ыараханда. Сүрбэһис? Кэлбэккэ Оо, Биһонус. 200-тэн ниже им было, бэтэ. Хайбах компания дьарыктанар буоллабыт компания бара. Вот. Точно, это маннык топ пары, ол топка хок обычно топ бартын тысяча компания оҥорботтор бу. Топ 50 оҥорохторун сөп буолуо дии. Топ 100 баар да. Это то надо попотеть тебе курдук оҥорорго. Оттон тох Майтона икки тох проект успешный. Өссө иккини хайатахтарына топка тыкыахтара диэн эрэнэбин. Буду болеть. Вот. Майтона кытаатын. Майтоналар кытаатын. Майтона кытаатын уонна бырааттыы Ушницкайдар подкаст устуохха диэн бу хайыбыт. Түгэнинэн туһанан ыҥырыыбын диэн буолар да. Ыҥырыыбын этэбин. Связка тахсыаххайын, кэпсэтиэххэйин маннык курдук свободный форматтаах интервью устуохха дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо диэн. Да, Тоня? Уонна туох Эн бір киһи вдохновись болар бу көрөн. Элбэх киһи көрөн хайыта. Онто PlayRix өссө туоҕу PlayRix-ка билин үлэлээбитиҥ оччоҕуна аайах бириэмэ буоллаа дии. Тон сентябрьга ылбыттара. Ол аата биир четверде, 4-5 ый буолла. Үчүгэй туох. Холобур Россияҕа хаалбытым этэ олар ылыһыаттар миин. Бүгүн уже хоох барбыттара Россияттан. Ирландскай договордаах. Киненигин уопсайынан сөбүлүүгүн батта отутуох диэххэ Geekfest диэн курдук тэрээһиннэри гиканутый диэххэ да кыратык гиканутый гыммытта дии Баар. Ол туһунан кыратык кэпсиирин буола улаханнык була. Улаханнык улаханнык баар. Атын им бир тоох инник мечта бар диэбит курдук дальше инник барар улахан проекттарга үлэлиир. Оттон билим былаана атахпар туруохпун наада өссө, хаччы мунньуохпун наада. Хаһан эбитэ иһин биир ханнык эрэ улахан проекка үлэлиэм диэн аныыбын. То с Netflix работали, Майтона Алиджан. Эй, Очень странные дела. Вот. Били бейсболкаҥ баар дьэ бүгүн аҕалбатаххын да? Бүгүн аҕалбатахпын аа. Netflixтер хайаабыттар публикациялаабыттар это уруһуйдаабытым. Очень странные дела. Икки история бар. Биирэ булаан ол Майтонны кытта дьон трейлер оҥорбутум. Онно булаана тох холобур такыхтаах оонньуу апдейт. Оно за месяц ты должен все сделать, пока не выйдет. А нам сказали за 2 месяца. То есть за месяц мы должны были сделать очень много роликов. Онтон тахха. Ол үрдүнэн былаана, мен былаана биир главный ролик оҥорохха диэбитим. Эбии. То есть эбии бодах биир кыра ролик улаатыннаран. Аны улаана мунньахтаабыппыт хайааппыт, аны сөбүлэспиттэрэ, аны тох диэбиттэрэ. За ночь сделай раскадровку, аниматик, типа как будет выглядеть, и утвердим, будем делать или нет. Типа. И то утверди гыннахтарына, оҕордохпутуна апдейт хаайын бүтэһигэр угуохпут диэбиттэрэ ол ролига. Аны муллаана оҥорбутум, утвердили и начали, короче, с командой делать этот ролик. Оҥорон баран көрдөрөр буоллахпыт. Ынырык үчүгэй буолбута. Аны улаана тох Netflixте көрөлөр буоллахтарай. Хайа бачча үчүгэй ролига хаами бүтэйэр угаарыгылаатта диэбит. Давай хаами бастакы угун диэбиттэр. Аны бастакы укпуттара. Аны үөрүү көтүү бэйэтэ онтон ол ролигы бары сөбүлээбиттэр ахха. Вот, ол бастакы историям, аты иккис историям, Майтонаттан барбытым. Барыппын кэннэ улаана бастакы неделябар. Ол хаҕана били төрдүс сезона тахтыбыта. Онно улаана били маннык ким бар? Убайа, кыыс убайа. Кыыс убайа бодах. Гитарист бол. Гитарист это? Ким этэй? Кыыс убайа. Били блондинка кыыс убайа. Кудрявый ол. Ханьым дэсипни. Короче, актера Куин диэн. Джеймс Куин. Били маннык ДНД оонньуур ол. Кинини уруһуйдаабытым. Аны ылан баран Твиттергэ угаспытым. Аны оҕом кытта күрэдии дьабын. Кылын-кылын тыһаа-тыһаа болар. Аны көрбүтүм, сам Netflix взял и, короче, загрузил у себя, типа, вы дошли, ну, выбрали лучшие арты, фанарты, и вот вы, вам показываем, дейді. О, наһаа да үчүгэйдик, короче, эбир тох буолла дии. Уурайама хими хомуйар буоллаан киһи. Били, этап жизни закрыл, аны хомуйа дьыыппар кэннэ оннук угандар эмиэ тохпун таһабыттара. Жестко үөртүлэр. Жестко үөрдүбүттэр, она намного увереннее стал. Она явно ол улаханын жайбыта буолуо диэн. Репост подаката именно качайдаман опубликовали. Четко, четко вообще. Вот. Ну бар өссө үһүс история бар булуктаах Stranger Things обязательно. Тугура такой дохалат. Туох барта үстээх. Туох барта үстээх. Аты киинэ эйгэтигэр үлэлиэххин баҕараҕын? Киинэ эйгэтигэр тонно команда наада диэхнибин. По крайней мере, үлэлиир буоллахпына, как фиксер үлэлиэхпин сөп буолуо. И хочу, если так, то какой-то крупной компании барыхпын баҕарабын. Жестко максималисткын дии. Ага. А то тох объяснение простой. Холобур, мин былаана хулуһу тардыхпын баара буллахпына, хулуһу тардыһа бараа-бараар ыйгыллы тиийэм. Но хулуспар тиийэм о, зато ыйгыллы тиийэм. Эдэрин да? Эдэрин аа. Холобур, Пиксарга барыхпын баарабын диин. Онно Пиксарга бараары кыһаллаан, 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 улаханнары ортотугар тохтугут. Но там это уже результат. Типа. А если бы я сказал ортотугар тиийэн? Ставь выше цели диэн. Ага, ну баара ортотугар тиийбэккэ маныаха да тиийэн диэбит. Оннук. Мен республика президенэ булухмаарабын диибин да Илдархана уонна улус баһылыга буолаҕын да типа да оскуола директор буолахмаарабын завуч буолаалаан Во, оннук Мин бир бэҕэ хайыр буллаан. Аан дойдуга биллиэхпин баҕарабын диигин, на ханна эрэ кыратык биллэҕин диэбиккит. YouTube канал. Видео тоқ көрбүтүбэ. Дудю хэвлүүн, короче. Ары хаан ары Дудь ыҥырыа да биин интервьюга. Что нужно сделать, чтобы Дудь позвал интервью? Почему бы и нет? Вопроска ватта. Сити хайдах не тиехха хэвиден. Бир титен көрөөн ба. Ыҥырыа хуа да буллун, бир что нужно сделать, типа. Рэпер буолбатаххына эбэтэр стендапер буолбатаххына. Чем не хуже Дудя Геликс Макс. Айкы. Ата дьиэ кэргэниҥ туһунан да? Дьиэ кэргэниҥ туһунан кырдык кэпсээн да? Бу эмиэ ындаады. Төмө икки оҕолоохпун. Кыра кыыһым түөрт саастаах, улахан уолум уонун туолар, 5 күнүнэн. Манна буоллаҕына оскуола киллэрбиппит. Московская школа. Нууччалыы үөрэтэллэр. Маҥхас күнэ английский и турецкий учат. Ону үчүгэй баайы манна оскуолалара холобур. Сарсыарда массыына кэлэн ылар, микроавтобус, дьиэ дьиэ инниттэн ылар, телефоҥҥун хааллараан оҕоттон. Онон ара учууталлара көсөр, онно уроктар бүттэхтэринэ онно уже домашний заданиеларын оҥороллор, эбэтэр курсакка дьаллар. Онтон былаана эмиэ олордон бана дьиэҕэр аҕалан биэрэллэр. Тогда оскуолаҕа илдьибэххин хайаабаххын. Онно же аһаталлар, барытын хайыыллар, оны барытын чуобата аҕалан биэрэллэр. Онно хуруйар эбэһээт учуутал. Оҕону олортум, аҕа блин кэлиэ диир. Но это стоит 500 долларов. Но это стоит 500 долларов. В месяц. Месяц. Да, того стоит. Обычный государственный оскуолаларга эмиэ бааллар. Оннук же. Он чэпчэки. Но там все на турецком была. Мин оҕобор стресс буолуо диэн булаана русско-английский хайаабытым биэрбитим. Ну баар Турцияҕа олохсуйбакка дашатыҥҥа барар диэн. Оҕолор турецкий кэлин наадата суох буолуо диэн. Оннук талбытым. Бу дьиэ кэргэн боппуруоһугар биһи мээнэ киирбэтибит. Антоны мин уруккаттан билэбин, аны ким сиэнэ буоларын билэбин. Аны бу боппуруоска эпикалы туох диэбит курдук. Үнүр Антон аккаастаммытыгар эппитиҥ дии, дьоммуттан кэргэним сөбүлэспэтэ диэбит курдук да, дьонум сөбүлэспэтилэр игин диэн. Аны мин араас санаабытым, арааһа анараа биһээ дьонуттан ыйыппыт быһыылаах дии санаабытым. Чиһин этэбин. Онно хардары хайаабытым, аа чоҕуну сөбөбүт. Алаата бэйэтэ билэһэр таҕа диибин ба. Антон, Антон Никон ойуун хос сиэнэ. Атын наһаа дьиэни афиширдааппыт, атын ыйыттахтарына сөбүлэһэ атын аһаа диибит. Ата баралара кэпсии жаваппын, конечно. Таки улаханнык киэн туттабын. Атын кэпсиэхпин хөп диэн кыра аҕайах историялы. Ону кэтэһэбит би. А так кинигэ баа бар, и так Улуу Никон туһунан. Барднаах батаам чиһинэ билинэбин. Аны биирик килаахпытым. Аны үксүн онно тохтор буолар били ахтыылар иһин били ким туга били личный история Никондыын буолбуттарын суруйбут буолаллар обычно. Улуу Никон мин хос эһээм. Онтон эһээм Кирилл Никонович эмиэ үрдээх киһи. Эмиэ Арчиин туппутаах айаабыта аҕам эмиэ үрдээх киһи. Вот. Ана тох. Никонын көрбөтөҕүҥ бу дии? Никон өлбүтүн кэннэ мин алта сыл буолан биирдэ төрөөбүтүм. Ээ. Бүтэһик сылларын булан Үөһээ Бүлүүгэ биһи дойдубутугар олорбута. Онно туох. Ата бары билэллэрэ Улуу Никон элбэхтик ыал буолааччыт. Элбэх оҕолоох, элбэх хос сиэдэрдээх буола дьаныыбын. Единственный им батахпын мин. Буолнайа булу. Аны иһин бир кырдык мин изучайдыыбын ааҕабын кини туһунан историялары уонна эбээм кэпсээбит түбэлтэлэрин кэпсиэм диэн тойдоххына атын историялар барыта интернеккэ бааллар кинигэ бааллар эбээм кэпсээбиттэр хоктара уодьаныыбын атын туох историялар наһаа били маннык НКВДшниктарга маннык уу киирэн кэлбитини историялары кэпсиэм хо оннук историялар элбэхтэр Туох бастаан боростуой кэпсиэ. Ону дядям кэпсээбитэ. Аҕам биир көтүрэ быраата. Тииһэ ыдьыбыт улаханнык кырартаана. Аны эбээм эбээбэр үксэр буллаайа. Тииһи барыйда. Аны эһэҕэр бары эһээн эмчит диэн аатырар диир. Эмчит диэн аатырар диин диирдэ. Тоҕо биһэтэ диир бу. Аны барбыт. Аны барбыт банкыт ылбыт. Аны банка от кини оту үчүгэйдик билэр тэйи. Отунан симиэс хайаан баран аны тииһин биһэн биэрбит иһэрдибит иһин. Ол кэнниттэн былаана ыйытар былаан. Тииһин ынырга үчүгэй. Оны ол ол кэнниттэн олоҕун тухары тииһи вообще дьыбатах. Оны тииһи ынырга үчүгэй билиин. Вот. Оннук история бар кыра. Онтон биир былаана тоох эһээм эмиэ олоҥхоһут, эмчит, Аҕыс кырыылаах дьиэйин туппута. Дьоннор кэлэн алгыстаналлар, ыһыахха алгыстыыр. Эһэ. Эмиэ үрдээх киһи. Чемпион иин буола сылдьыбыта сүүрүүгэ. Спортсмен иин буола сылдьыбыта. Аны улаана биирдэ бултуу сылдьыбыт. Аны бултуу сылдьан маҕан тохту бэргэһэлээх буолаат. Чэ ону детали билбэппин. Бултуу сылдьыбыт короче. Бултуу ырыттаана буллаана ынараа ойуу ынараа түттэн биир киһи саанан төбөтүн ытан түһэрбит. Төбөтүн таппыт. Аны булаана балыыһаҕа аҕалаллар буллаайа. Прям төбөҕө ыппыт. Тоҕо ыппытын билбэппин. Аны алҕас куобах дии санаабытын туох диэн эппит булаата. Оннук баар буолаата. Историяны ханна истиипин хайдахтан кэпсээн сэрэ баар. Аны буллаана эһээм буллаана сытар буллаайа нэһиилэ. Аны эбээм ол балыыһаҕа хонор. Балыыһаҕа хонон буллаана маннык орнугар утуйан хаалар. Утуйатар. Утуйаттан ол Никон кэлэр. Маннык махпаан сиргэ улаана сылдьар үһү. Ким эбээм муостата барда махпаан уонна ол улуу Никон турар үһү уонна тох диэбит. Тууну тураан ыксаа диэбит. Тугу ыксыыбыный диэбит. Онно манна ыйбыт. Онно ыйбытыгар манан икки кибискийдээх түннүк турар үһү. Төһүүрүгэр. Ата кэнниин көр диэбит. Кэнниин ынырык элбэх тииҥ тохторойунан тураллар. Тириилэрэ, хаппыт тириилэрэ. Аны булааны тохтору бартын үргээ диэбит, тарт, уонна түннүгү хууйа оҕус диэбит. Оны хүтэн хаалбыт. Оны эбээ түүлүн быһа онук тииҥ тохторун хайаабыт, тардылаабыт. Оны үс түөтү хатаан тиийбэтэх короче. Ыстаҥалаан хатаан үһэ баатыраллар. Оны баран баан түннүгүн хууйан аҕалаабыт. Оны эспэйдээн биир эрэ түннүгүн хууйбут. Онтон булаана хас тыһыл буолан баран ол тугун ханыыр буллаайы. Түүлүн. Оны ханаабытыгар короче эһээм буллаана ол реанимацияттан биир харахтаах уонна үс түөрт драпыня төбөтүгэр хаалбыт. Ону ону эттэҕэ биир хара түннүктэр харахтар эбит. Аны биир хараҕын быһаатыбыт. Онно ылаан ол драпынялары хостоон ол үс түөрт маннык драпыня иһигэр хаалбыт диэн. Оннук трактовкалаабыт этэ. Русскай түүлбэттэ. Дьиэ баайды. Эбээҥ түүлүгэр эһээм кэлэн хайаабыт. Хос эһээм. Русскай дьэ. Как бы туох курдук да эбээҥ ол ата быһаарбыт курдук да бартын успейдаан бутуйта болар хайаҕа бүттэр диир курдук да Тирэһинэн баа дии. Ну түүл буоллаа дии. Түүл аха. Биттээх түүл диэн буолар да? Биттээх түүл диэн буолар. Вот. Аты эйигин оҕо сайаҕын кытта туох эмит сибээстир дии саныгын да бэйэн? Тон Ити знактары ыытарыгын бу кэпсээбиккинэн сылтаан хадар оннук умозаключение тиэнэри. Ото туох бар. Майтона үлүһүр иһим адьыыта. Онно туох эмиэ дьиибэ баай күн этэ. Инник дьиэҕэ күннэр буолаллар. Ол күҥҥэ буллаҕына ол реакция били үллүһү диэн рекламнай агентство. Онно миигин үөрэппит уол motion дизайнер эмиэ үрдээх киһи Арсен диэн уол баар этэ. Ол кинини эмиэ суох буолбут. Аны кини тугар бараа дьиэт. Туох диэри панихида дииллэр дии. Панихидаттан кэнниттэн Хытар буоллаам дьэ дьиэбэр. Онно кэргэним оҕолорбун кытта тоххо ылбыттар деревняҕа хайылыы. Ону оҕотох диваммар сытабын. Ынырык хомайаалан баран. Ону иһим мин кыртык ыйыныга дьарыта. Онтон булаана түүн иккигэ да үскэ да булаана ким хуруйар короче. Уля Сергучева хуруйар миэхэ инстаграмҥа. Таҕыс эйээ кэллиэттин. Ону видео дааны көрсүбэтэх, билсиспэтэх буллаам. Эс. Аха, оннук Уля. Оннук туохтаах дьоннор, движуха дьоннор ынырык маладьыастар дии саныыбын. Аны хоҕотох буотахпын диир. Дьиидалыын кэлэн турабын диир. Гоша Васильевтыыр. Оннук айыылаах дьоннор билигин тоҕо эрэ идея кэллэҕинэ уже гаастыыллар эбит маладьыастар. Аны миинин булаана проект оҥоруохтар баабыттара. Аны лаана чэйдээбиппит, аны почти сөбүлэспитим. А, давай оҥоруохха диэн үһүөн диэн буолбута. Онтон хассыҥҥы күнүгэр же ол иһим өссө күскүө дьылда. Ыһыах кэннэ дальше кэпсэтиэхпитин буолбута ол проегы. Аны иһим жестко дьыбыта, аны туохха барбытым. Биир клиникаҕа барбытым, эппэппин ханныйын. Аны барбытым, аны УЗИлаабыттара, хайаабыттара. А, көрдүк төннүөххэ. О, били хыттаҕым дии. Уля, Уля хуруйан иннинэ Миша Андросов миэхэ хоруйбута. Туох диэбитэ? Хос эһээн туһунан хаҥа передача устубуттара диэбиттэр. Аны улаана хассын да өйүүн да короче таххар диэбитэ. Аны улаана туох көрөҕөн да диэбит. А, конечно, эбэһээт миэхэ эт, мин будильник туруорам диэбит. Аны будильник туруорбутум. Аны туруорбутум, будильник, аны умнуллан хаалаабыт онно. Тыһаатаан ылан көрүөм НВК. Онно ол Миша Андросов онно тугунан үлэлиир этим. Маннык передачалары уурар. Интэриэһинэй была миэхэ онно хоруйар короче көрөр. Вот. Аны иһим ыарыйда, онно клиникаҕа кыраман туу да булбатыбыт диэтилэр. Аны вторникка кэлээр диэбиттэрэ. Окей диэбитим, онтон үлэбэр баран иһэр булан. Онтон токуйдаан баран. Эчэ иккис балыыһаҕа барыам диэбитим на всякий случай. Хотя анарангалар эппиттэр, барыта үчүгэй, УЗИ көрдүбүт, тохтоох. Аны иккис балыыһаҕа барыахха диэбит. Ол тухары иһин билин иһин иһин ыдьа Ол тухары иһин ыдьа Обезбол иһин испэтэҕим тоҕоро. Аны улаана хин бир барбытым короче. Инстинкт самосохранения үллээбитэ. Аны улаана иккис балыыһаҕа кэлэбит. Второй городской. Аны кэлэбин, аны анализпын биэрэр. Аны кэтэһэ олорор булан. Кэтэһэ олоробун. Аны улаана тоқ короче. Будильнигым тыыр. Аны ЛВК онлайн холбут булан. Онно көрөбүн кадр. Аны хос эһээ оннук камера диэки хааман иһэр. Онто аныскы кадр уже маннык хырыйа чугасты миин көрөн турар. Аты маннык көрөр булаан. Онно быраас турар. Быраас турар, онно этэр короче. Хааным барыта воспалис буолла, туох буолбутун билбэппит диэбитэрэ. Срочно эйиин хайыыбыт, утутабыт, уонна искэр камера угамыраммыт, онно быһаарабыт, эпэрээссийэлиибит туохпун диэн. Өлөн эрээн диэбитэ, короче. Абуу! Ол эһэм, короче, онно көрөбүт, араарбытым онно. Дьабараабыттара, сынньахтаабыттара, хайааттара. Эспэйдээн аҕабар звоннаабытым. Аны туох буоларын билбэппин диэбиттэрэ. Аны ытырбыттара, биир, икки, үс, аны анестезиялаабыттара. Аны уһуктан кэлэр былаан уже реанимация. Киинэ курдук дьолох. Вообще киинэ курдук этэ. Аны били туох обезболтон киһи хотуулуур иин. Хаанынан хотуулуу дьонун туох буолду мини киинэҕэ курдук уһуктан кэбис. Арасабаха уһуктан бытты. Барта трубка Аны лана быраас ханна баарый диир. Аны быраас кэлэн короче эппитэ. Желчный пузырьгар хаамыска үөскээбит, ынырык улахан. Онтон былаана, короче, тестен эрэр этэ диэбит. Ол иһин воспаление баран куртахпар, печень бар, уже воспалист буолбут, уонна хааным бартах воспаление буолаабыт. Ол иһин ылан баран желчный пузырьгынан быһан бараҕа эстибит диэбиттэр. Блин, желчный пузырым хоп. Аны короче, маладьас, ылараан клиника кэлбит. Тойдаххына тэһиннээнэ аҕыйах чаас операционный столга хайаабатаххына уже летальный исход да буолан эптии курдук. Бэйэм муучай баһынаан кэллим. Мин муҥурум тестаабыта дии. Хатана балыһаҕатын тестибитэ. Үс сылы үс күнү быһа муҥурум ыалдьыбытын билбэтэхтэрэ. Короче, медицина элбэх боппуруоһу үөскэтэр курдук. Алын доруобуйатын харыстыныаххытын, хайыхатын барбытаххытына на всякий случай маннык дии. На всякий случай икки-үс бырааска имэринчин. Онтон реанимация кэһиттэн туохха палата уураллар буллаайы. Онон араҥа клиника звонду вторникка. Вторникка кэлэн вторник кэлбэтин. Манды өлө хастым операция тахытабын дип. Эһи эппэтаккыт дип. Трубканы уурайалар. Тенник доктор случайности диэххэ хаһап дааны знакты курдук бэйэн трактовкалыаххын Ото иккис хос эһээн эмиэ интэриэһинэй киһи буолаата дии. Иккис хос эһээм немец, чистокровный. Фамилията Крепс диэн. Отто Крепс диэн. Ол иһин инстаграмҥа Тони Крепс. Ол иһин Тони Крепс диэн. Мамам девичья фамилията Крепс диэн. Бааһынай мамам. Ол иһин биир өттүм Никиперептер өттүлэрэ Туох ойууннар иин дии курдук. Ото маама это православный хаустар ини. Маннык с Рождеством Христос воскресе иин дииллэр ин маннык. Кулич иин оҕорор ин маа. Атын аҕам өттүнэн туох оҕостар типа алгыс оннук маннык. Икки да? Гыламан туох иин хайаабат гармонично все хорошо. Гыламан туох онно точно было или не было, но помню, что Мин убайбын уонна балтыбын крестили. Аны туохтаахтар этэ. Крестиктаах дьаллар этэ. Онтон ол күҥҥэ мин то ли эһээбэр баран хоммутум дуу, эбээбэр баран хоммутум дуу, крестис буолбатаах, короче. Это крещенный хоққон. Ата билин туға тахаллахын? Билиҥҥи итэҕэлим оттон. Үксүн более того буолу. Отон хака итэҕэли ордук хайыбын син биир. Амман стараюсь син биир тох найти объяснение, что это случайность, все такое. Но син биир туора бар диир курдук. Вот. Туора барыта мээнэ киһи сиэнэ буотаххын ба? Маамыт нохос эһэ сыльный. Били ссылкалар кэмнэригэр ол хакаһарыгар кэлбит немец. Эмиэ усчут иин. Кыдааналыын төннүөххэ дьэ. Кэллибит. Аны кыдаанан ахтанаасыппыт. Кыдааналыын туох проегы оҥордубут этэй? Баҕа бөчөҥө сырдатыы буолуо. Кыдааналыын мылаана Майтонаҕа биспит. Онно жатаварсыспыппыт. Еще баки кыдаана Хантан идея капиталы точно өйдөөбөппүн. Но вроде иккиэн бииргэ толкуйдаабыт быһыылааҕа. Туох кинилэр хартыыналарын маннык дилиндэриэххэ диэн. Онно под музыку ровно урааннары кытта булсуспуппут. А то ким кыдаана хайаабыта урааннары кытта. А то миин билсиһиннэрбитэ. Онно эмиэ все совпало. Эмиэ Музей России ровно баар буолбута. Онно тох мин былаана инник бэйэбин көдьүү киһи дианыыбын. Билин да бэйэбин була иликпин дианыыбын. Ол холобур режиссер буола дьуутун монтажер буолушун блин VPX-ер онно искусство өттүгэр баар тугу эрэ хайыам диэн Ол боровалаан көрбүтүм. Кыдаана хартыыналарын тилиннэриппит. Үрдээх фурор буолбута. Вообще фурор буолбута. Кут диэн. Кут диэн, аха. Кут диэн. Мин токуйдаабытым была это. Шутку. Типа, Кыдаана, Уран, уонна Тони Кут. Смысланнык диэн. Смысланнык диэн уонна сахалыы ис хоһооно кут диэн буолар. Ийэ кут, буор кут уонна Эмиэ үс иэйии, үс кут. Онно онно знакпыт туох этэй? Кит. Ону кут диэн нууччалаатаххына кит диэн. Кит. Вот. Элбэх паадьура ис хоһооннордоох эбит дии. Но саха киһитигэр кут диэн именно кут курдук киирэр этэ. Аха. Улиһин маннык били үс кут маннык тохтпатта. Үс знак, оннук же үс кит оннуктары. Вот. Смысл. Хомойуох иһин мин сылдьыбатаҕым. Но Инстаграмҥа вообще хайтардыбыккыт дьыла. Роллабыта. Онтон былаана инник туох былааннаах этэ? Сылга икки инник проект оҥорор. Атын не обязательно кут курдук буотах. Инник улахан проект бастаан ол кут оҥорон баран ол гулялаах кытта проект оҥоруохтаатым. Онтон ол ыалдьа албытым операция. Онтон кэлэн баран клип устуохха диэн буолбута гулялыыр. Оннукпун бараҕа иликпин. Дьэрэ дьэрэ. 2019-ка устууппут барытын хайаан барыта уһуллубута, онно графикатын оҥоруохтаатым. Онтон буллаана Москваҕа короче туох выступайдыктаатым, онно бэлэмнэммитим. Улахан туох буолбута, конференция. Онно эмиэ историялар элбэхтэрэ. Ол туох СНГ үрдүнэн тохтор компьютерный график дьоннор хибээстээхтэр улахан конференция буолбута. Онно биин ол Макстын тох спикер курдук ыыппыттара от Майтона. То есть мы должны были защитить честь Майтона, рассказать про нашу работу. И ону тох булла конференция бастаан Бипл диэн хас да мөлүйүөннээх киһи кыттар. Ото биһиги Макстыт аха уолаттара. Ото мулана человек паук үллээбит короче. Ошо Аха. Ошо дырк бостердар кыттылар. Ана ол быһыгар биһиги барбыт. Аны шобата кыттыыппыт киһи бээ таһаммыта хайаабыта. Ол онно тох компаниялар наһаа оннук конференцияларга ыытаатаабатта дьонноро. Тойакка хантинг. Аха. Онно баран атын дьоннор рекрутердер иһинэн хаанныхтар. Атын дьоҕалаһан биэхтэр сөп. Самануха батта. Аны холобур олорор иһин была маннык. Аны инженер олорор киһи аны хайарбыт. Аа, хоруйан олорбут эбит. Биһигини хаанти гынаары. Или маннык а, я оннук тыкыпыт эндин визитке берер эндибит. Как будто алгас. А на самом деле хантинг страшный онно. Онно уллаана ким Жама туһунан кытта кэсиинда. Жама? Жама. Жама. Таджикистантта сылдьар киһи. Макс билим онно үлэлиир киниэхэ. Аны эмиэ улахан эмиэ хибээс короче. Аһары барта туох балары гына. Но так и есть. Так и есть, так и рассказывай. Знаки, связи, да? Ада туох хедлайнер диэн бар болар бытта. Да, да. Икки хедлайнер бар. А бири ол Beeple, каскаан түспүтүм. Beeple булана тох кас күнәйи, короче, арты делает, он выкладывает. В течение 15 лет быһылах. Оннук гынан эми буону киһини көттүллээбитэ наша мировой звезда. Ол кини буолан американец, онтон ол Джама онно иккис. Кини буоллаана тох Таджикистантан дьэр киһи дошел до уровня прям арт-директора. Там первому игроку приготовился үллээбитэ, Мандалорецка үллээбитэ, парк юрского периода үллээбитэ. Мечта вот мечта вот вообще. Мечта вообще. Уилл Смиты кытта Аладдин оҥорорго үллэспитэ диэбит. Аны буллаана тох кини кэлэхтээх иккис күнүгэр. Аны биһи ол Максим Москваҕа кэлэн баран, чэ Красный площадь көрө таҕысты тип. Түүн 12-ге. Аны 11-ге таҕыстыбыт. Таххан баран буллаана пятерочкаҕа тох зажигалка барыппыт. Макс зажигалката дьанаал буда табахтаары. Аны лаана барда. Аны ынырык короче туруппут очерекка. Отут үймүйді туруппут. Или ылбакка ламан таксинан бараалыкпытын хөп буду. Эхо чаката хеккача ничего не булбуза. Антон булаана такси кастатын пятерочкаттан маркеттан. Онно буллаана эче только отельге олоробулакпыт крутой пятизвездочный. А давай лучше онтон такси кастык. Давай пятерочка такастык Отменили такси. Онда төптөрү отель бутыга кэлдибит. Онно онтон такси кастаабыт. Акастааман турар буллакпыт. Мин турабын онно такси кэллэ. Аны биһи таксибиттэн аабыт. Онтон мылана жаама тахан кэлэр көрөс. Кини Лондонтан кэлбит. Оо. Простой күн буолан толпа вот его. До него бы не добрались бы. Вообще было, ага. Таҕыста. Аны мин көрөм олоро буолла. Макс мин иннибэр тура булай маннык. Аны мин хырайбынан кинини көрөн турарбын өйдөөбүтэ. Оны хайыспыта, оны сразу тох фанаттар курдук кэлиппит короче. Оны хаамы дьиибэтэ тох этэ. Аны бile выступать диир буоллахпыт те. Аны Кацковны ыыллар. Аны киди тох диэбитэ маны тиэс. А, вы те парни из Якутии, да, диэбит. Биһэ патахпыт киди бээтэ. Улатык биһиди көрө билбит, короче, запомнил. Четко де. Аны кыратык кэсэпиппит. Аны он нас запомнил. И мин буллаана ол Макстын Майтонтан барбыппыт. Мин буллаана плейлистка бардым. Анда кини буллаана ол жааманы кытта кэстен блин жаамаға диир. Вообще чукка случай бітті. Чукка случай. Макс. Чоны жестко идея. Туох случайности не случайно. Случайности не случайно. Вообще. Ол кэнтэн ол Фео манна баар эмиэ кэлбитэ. Эйин кытта элбэхтэ дьиэххинэ баҕар знак иин көрөппүт. Вот. Отон дальше ол Феолын үлэһэн ол дьаабылын хайалтыры Макстаах иин. Лин барта все взаимосвязано. Типа Фео манна олорор демиэ. Маннык кэлэн баран биирдэ билбитим манна баарым көссүспүппүт. Фео манна чуп-чугас олорор. Манна через дорогу диэбит. Через дорогу олорор. Бу киниттэн уоссубуппут. Кини стуллара. Фео, брат. Рахмет, махтал. Вот. Онно тугу таарыппыный? Мин вообще бастаан Грузия барыктаахпын манна кэлэ аллым. Грузия бастаан билет ылбытым отменили тогда. Аны Турция кэлэ албытым. Макс эмиэ Турция, Грузия кэлбитэ, оттон манна Турция кэлбитэ. Инник барды хивэстээх. Уоттар бары билигин хин биир доҕордуубутун туһа дьаҕатыныы көрсүппүт батта дии. Наар дьаҥҥыт наһаа үчүгэй Макс мен биир интэриэһинэй киһи. Онус интэриэһинэй талааннаах киһи. Кэлин ылар подкаст өссө хайаатын үллүү түстүн кинилиин. Блин, это мен тяныыбын. Биир-икки сыл оргуйа түстүн өссө онно. Ача мощный тохтор кэсиэ дьаныыбын. Круто. Вот. Четко. Үчүгэй инсайттары истиэхпит бабатта. Да. Хайдах ынньанаҕыный? Хантан күүс ылаҕын? Мин ынньанарым туох Мин я люблю списки. То есть холобур киинэ көрөр буоллахпына ылым нэмэлээх талаас испэппин киинэни. Эрдэттэн биир киэһэни тратик гынабын. Маннык список фильмов делаю. Красавчик. Список игр делаю. То есть биир күнү оннук тратик гынарым. Бир компенсирует то, что перед тем, как туу көрбүт киһи диэппин, короче. Оннук испиһектэри оҥороммун ханньадабын. Уонна Инстаграмын көрөөччүбүн онньугуун инде приставкаҕа онньугуун киинэ көрөн. Кини көрөн хытаҥҥын вдохновись гынаҕын ханньанаҕын да? Аха. Вообще күнү быһа көрөххүн это? Тох эти объяснением тох Мэнэ хатааран балдайдааппын диэн буотах. Это я визуальную библиотеку расширяю диибит. Бэйэбэр диктиибит. Одьолор баппыт бэйэм визуальный тохпун Творческай креативкы нин диэбит да? Тойоккада хим бир оньяакка туудугу маха хим бир творческай хайдабаккын бэйэм бэйэн иһигэр буккулар таккана иирэ алыаххын да. Бартор гыһачыр була төбө. Аннык ба? Блин, маннык ими онтон подглядываешь, все такое, и делаешь. Блин, маннык дьоннор бааллар дии. Кимниин эрэ в компания дьаҥынан давай киинэ көрүөххэйин диир курдук. Мультик көрүөххэ дуу диир. Эн оннук киһини ровно. Мин кытта киинэ көрө барыхпын баардым. Ханнык эрэ гениальный оҕус классика жанра ханнык эмичэ очень странные дела болдум да да бастакы серия. Я буду советовать тебе фильмы. Если хочешь, по настроению, поэтому это... Вот Инстаграмга маны постик анастигын да? Мои, мой выбор диэбит курдук да? Мои избранные диэбит. Ох, Дина. А то Дина оннук кыныхпын баар бутум. Баар оннук кыныам. Интересно. Бириэм хох бир. То когда я же не только игры играю, фильмы, аниме көрөбүн, комикс ааҕабын, манга ааҕабын. Это мин гекконутай диэми. Вот. Хадьа спедиун дииллэр. Это все тайм-менеджмент. То есть списки делаю, онон көрөбүн, короче. Вот. Приставка эмиэ бар, приставка меню. Приставка меню. Приставка. А то года барбын аспыкки иккис чаан оонньуу кыра халла. Ким ким диэн этэй? Рагнарёк. Бу Рагнарёк, аха. Отордаатах сыбыта буолах ти? Ага. Ону ток, блин, буланы я уже девелопер, можно сказать. То есть уже оонньуу ис иһиттэн. Онно Майтона Тох обертку я только делал, трейлер, а сейчас уже внутри, как шестеренка. Блин, уже от, от этого воспринимаю ведь тоже. И хайдах оҥоһулларын уже билэн иһэбин. Уже оонньуур бар отаятын. Аны кэнники туохха киирдим. Баҕар инник хөбүлүүр тохтарбын мин изучайдары инник гынабын быһалаах диэн. Тойдаххана я любил там смотреть передачи, фильмы, Ону телевидениеҕа үллии киирбитим инде курдук. Как графика делается, хотел узнать, типа он motion дизайнером стал. Игры, игры. Нар атынтан атын ди. Атынтан атын исследую. Туох хаалды чомия? Киинэ? Киинэ хаалды да. Киинэҕэ уолбутун хатыры көрөрбүт буолла. Аны хасынан үс түөрт сылынан. Төрт сылынан. Ыраах болар ол. Төрт сылынан. Хайдах боларынан. Баар эмиэ биир эмит күн. Да не хронологияларгын ааҕан көрдүм. Бээ, кэстэлэрим 4-5 сыл да. 4-5 сыл. Эник 4-5 сыл буолан баран тыс буолабын. Баар ханнара отуятын туора булуой. Нейросеть туох айыллы биллиэп. NFT-лар билэйгэлэр это. Метод оннук маннык те. Билигин туох боло биллиэп. На. Хайды ынырык түргенник баран иһэр. Дьэ. А, то титинэн ыытар буоллахха да, баҕар инньэ бэйэҥ күрүлээн булу, туох буолуон сөбүй? В недалеком будущем. Олох-дьаһах, быт, соцсети туох буолуон сөбүй? Потом бары этэллэр этэй туох роботы заменят механическую работу, а мы, люди, будем заниматься творчеством. Ну что-то как будто не так. Нейросеть уже искусствоны баһалаатар. Ага, блин, нейросеть вообще тугунах проблемаларын баһарар буолла Ага, блин, хадьахтааны Тох, тох диэхпин баарым. Предугадывать очень сложно, потому что вообще былаанныыр блин момент буотах дианыгым. Максимум тигээйич. Максимум былаана тохтан минустан плюс оҥорон таарыккына да. Холобур корона буолбутун кэннэ дьиэҕэ үллүүр буолбуппут. Дьиэҕэ үллүүр буотахпыт этэ олар хатаан манна кэлэн үллүөм оҕото. Офиска хаайтаран бараллар этибит. Бу событиелар кэнниттэн биир улахан пинок под зад биэрдээди. Типа бараҥҥа сири дойдуну көр диэн. Ото бэйэбин типа куотан кэллим инньэ санаабыппыт. Тойдаххана хим биир барбыт дьон төннүөхтэрэ дьаныыбын. Но зато с каким багажом багажом да с каким багажом хири дойдуну көрөн опыт атын компанияларга үллээн хим биир чэ аҕыйах киһи хаалыа да көһөн улахан аҥаара барыта аҕалан хаха иһигэр аҕалай барыта төрөөбүт дойдуну хайыннары наһаа чөбүттэ. Мин эмиэ оннук тыахтаахпын, позициялаахпын. Физически да кэлбэтэҕинэ онлайн үөрэтиэн сөп. Мин билигин холобур курс суруйа дьон. Февральга эспейдээн үөрэтиэм санаабытым эспейдээбэтим быһыылаах. Еще 3 месяца напишу курсы. И там биир оскуоланы кытта кэпсэппитим. Онно баар курс арыйаммын үөрэтиэм. По моушну, по режиссуре, по всему, короче, что я умею. Онно именно туох үөрэтиэхпин баарым. Холобур, билиҥҥи курстар туох диye. Маннык программа бу кнопканы бататахха маннык буолар, маннык буолар, маннык. А этот курс через 2 года актуальный өтөрөн кэбиһэр. Программа обновляется, а я хочу именно обучить людей инник ситимҥэ. Ханнык программа ханнык ситимнээҕин, уонна хайдах туһаныахха эбит. Я думаю, вообще крутой курс будет. Вообще уникальный курс буолар эбит. Инник курс баарын истибэтэҕим даҕаны. Эн билигин бу кэпсээбиккиттэн өйдөөтөххө, билиэн бу маннык лүһдьүүкүн, оннук лүһдьүүкүн уже били взаимосвязьтаахтарын, хайдах нюанстаахтарын иһин барытын билэҕин ба. Наһаа үчүгэй если что. Отон анонстуугун да хаһан эмит Инстаграмҥа булу да. Анонс сатаххына мин сразу хайыбын. А давай оннук Тархатыыга барбын диэбит курдук. Көмөлөһүм, төһө кылларына. Именно хакалары үөрэтим. Хакалы Отон группа нуччалыы хаҥара киһи нуччалыы да үөртэххинэ ничего страшного. А так именно хака онлайн школатыгар үөрэтэр. Ото кэсэппитим уже продюсерын кытта. Аны буллаана эмиэ туга улахан яныым. Хотя бы биир киһиэхэ баар эмиэ маннык мин курдук атын сири дойдуну көрөн үллүөн баара киһи баара бу дьиэтиттэн. Билиҥҥи үлэтэ не позволяет былай. Холобур, тоҕо дьонно бары барбаттарый индиан ботах. Холобур, барыларын өйдүүбүн. Ким эрэ дьоннору тутар, ким эрэ үлэлэ тутар, ким эрэ просто хааскы булт тутара буолуо да. Явный ба. Элбэх эдэр дьоҥҥо оннук ба. Аны иһин биир манна кэлэн баран я не балдею диэханыгым. Манна мин үлэлии кэлбитим. Үлэлии кэлбитим уонна эсэ имбир атын компанияларга үлэлиһдьэн мин буотахпын, я представляю и всю республику. Олор тох диэбин бир биин көрөннөр манны хака бар этэ, маннык хака маннык этэ, улаата норуота оннук диэн иһин бир представление хаалар, ол иһин улахан эппиэттисняныыбын. Ол иһин маннык аймахтары миин хынньана кэллэхтэринэ туох үлүү олорор буолаба диэн. Араласпакка занятай буолаан. Занятай буолаба да. Одноклассниктары миин кэлэн бардахтарына аэропортка эрэ көсөөн. Ол иһин манна пляж пляжка ыппаппын диэкут. Вахайнова биир дьиэбиттэн таххыбатаҕым холобур. Тойохана Россияҕа мин үллүүр программам забанен под санкции. Майтонаҕа хаами бастыгынан мин булаана программалаахпын. Миигин забанили. Мин программа. А, что делать? Тодук бардаам дьахайыхпыты. Ата хака мирен үрдээх Бу биэриигинэн, бу үлэлэргинэн эн дьоҥҥо тугу тиэрдиэххин баҕараҕын? Бу бэйэҥ хайдах үлэлии сылдьаргынан көрдөрөн диэбит курдук да. Буллаана главная мысль диэбит курдук да именно. Главная мысль ата туох боло? Туора ото куһаан буллаана хомуйоргутунан хомуйун это нормально. Ытаан, хайаан. Но переверните это как мотивацию. Как тудаххана куһаҕан дьайыы бэйэтэ эмиэ энергия. Кыыһырааһын, хомойооһун эти эмиэ энергия. Ол энергияны эмиэ туһаныаххын сөп. Кыһыраҥҥын үллээн биэриэххин сөп. Кыһыраҥҥын олоххун уларытыаххын сөп. Конечно, не сгоряча. Ну, хотя я много раз горяча менял свою жизнь. Вот. Но я думаю, вот это туох ынырык наадалаах диэн туох эрэ буолар ол буоллаҕына көрөн баран газтан кэбиһин вот философия оннук философия оннук туора знак туора маннык тугу эрэ көрөн баран пора улаата бириэмэтим кэллэ диэн дьаныйым баттаххын эрэппэт аа баттахпын кэссиэбит Онтон вот түмүктөхпүт. Кэссээн иһэн атын сиргэ халыйаабыт эбит. Как всегда. Уля Элбэхтик халыйдыбыт. Элбэхтик халыйдыбыт аа. Монтаж тыргыр ыарахан буолар. Ээ буолун. Монтаж тырга маннык хайдах кэпсээн барбытынан барыба. Үчүгэй баар Максим монтажтанан кэстэбит иһин. Маннык гынабын, маннык гынабын диэн. А то интервью иннэ кэстэхатах кулгааҕын билэн кэбиһэр маннык. Подкастка кэпсээн кэпсээр диэн. Били бастакы впечатление иһин биир туох буолла. Хаамай истиннэй диэххэ да, дьиҥнээх. Ол иһин били иккистээн артыыстыахпын иһин оннук сыыһа буллай. Ол иһин мин Антон кэпсиир маннык просто чэһип көрсөбүт уонна түгэр кэпсээн кэпсээмэ лучшее интервью кэпсээр дии. Чэ бүтэһик оттохпун кэсэһин. Уляк клип устубутум Google диэн ырыатыгар. Оннукпун таһара иликпин, оҥоро дьон. Онно тох диэбитим. Пока таһарыахпар дылы баттахпын кырыттарбаппын диэбитим. Уһун баабаттах уже үс сыл буолла. Ол иһин баттахпын кырыттарбакка дьон. Тылгар турар эбиккин Тылбар тура хатыыбын. Диэхпин баарабын. Хаһан тахсарый клип? Блин, не время дьаныыбын. Хана атмосфера не та. Били бэһиэлиэ баа клип. Дина сразу устамман таһарыахпытын баарыппыт. Ана хакалы бастаан диэн баарыппыт. Онтон былаана нуччалыы диэн буолбута. А тогда надо уже на уровне страны. А там вообще английский перевод тәсиппит. Надо тогда вообще мировой уровень оҥоруохха наада. Это онон эмиэ бэйэм сыһыттан наһаа элбэҕи бэйэбэр ылына эспитим. То есть я как и режиссер, как и монтажер, как и графику делать, и светокорин барды бэйэбэр ылына эспитим. Оны билигин манна хаатар условиям хох оҥорорго. Но картпын илдьэ кэлбитим. Так что Сегодня барыта баар. Вот. Ол ол чэ тута сылдьар биин. Ону ол клиппин оҥоруохпун наада. Курсы былааным чэ. Английскайбын үөрэтиэхпин наада. Уонна былааным былаандырга блин хэрэхтэх Ол иһин пока по волнам сылдьык. Средиземное море долгуннарына. Долгуҥҥа. Олох долгуннарына бу биһиэхэ. Уонна көрөөччүлэргэ баҕа санаан түмүккэ. Тоҕо эрэ улахан маннык туохха куһаҕан санааҕа ыллардаххытына эйин атын дьоҥҥо таһара сатааман дьаһаныыбын. Бэҕэтиэр эмэ тутуман ол оннугар искусствонан таһараатаан, тугу эрэ уруһуйдаан, хоһоон суруйан, эбэтэр ырыа суруйан, в конце концов албор тутан индия курдук Үҥкүүлээн дуу да? Үҥкүүлээн дуу. Спордунан дьарыктанын? Спорт, спорт хаамыы үчүгэй. Хаамыы үчүгэй, антистресс. Спорт мэнэ хара дьоннор эрэ бэйэ-бэйэ куотлаһаллар иһин буотах. Ити отой улахан смысллаах. Бэйэм оннук киирбитим. Холобур, если дойдулар спортсменнары маннык кыттыһынара буоллахтарына маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта конфликт аҕайыыр тохтарга дойдуларга оннук жыкынан хэриилэр иһин аҕайыыллар ити на самом деле спорт улахан смысллаах барыта смысллаах спорт эйэ бу спорт эйэ аха ол иһин олимпийскай оонньуулары токуйдаатахтар сэрии кэмигэр былыр былыр ди Диина оннук тохтуур иһин этилэр диһэриилэр ол кэмҥэ. Вот. Ону оннук гымматаххытына атын киһиэхэ оннук куһаҕан иэйиини передавайдыаххын сөп. Ол иһин инник тох моменттар тохтотоллор. Ол иһин найдите что-то свое такое. Не обязательно искусство. Вот спорт буолан сөп да? Туох эрэ Ал дьиэн иһигэр тугура просто хоскун да хомуй там иһиккин хууй Барстой. Барстой аа. Очо бары эйэлээхтик шөдө олорукпутан Нина отой барстой истина. Мен оны тутаһаатыыбын. Ол иһин мин кыһырбытым көстүрэ аҕатай аҕайах дьаныыбын. Бэйэм спокойно ата кыһырдахпына аны онтон энергиябын таһараатым. Это миэхэ кыһырдахтарына эмиэ. Ыытан иһэҕин дии. Аха, маннык ыытабын. Круговорот злобы тохтотаатым. Туох курдук күнү били кимиэхэ Наруто. Мультик парта Кунг-фу панда. Били ытыллар ди хараабыттан снарядтарынан. Олору маннык Во, эти еще баяны Иче бантас этопата холобур батта эн кэппикер. Прикинь, арай бары ыннык ыытыллыбахтарына ынырык үчүгэй доллар өтүбүт Блин, да неплохо олорор, но элбээри гынна, элбээри гынна. Инник инник тохтаах. Билиҥҥи туругум оннук философиялар главный. Уонна онно знаки көрөр. Ону маны. Онно махтал, Макс ыҥырбыккар. Эйиэхэ махтал кэлбиккэр. Ратта хаҥа дьылтан да уже. Былырыҥҥыттан диин хаҥа дьылтан быһа аяммыт. Итиэн диэби курдук. Туох атын интервью берем бара. Интервью да. Чэпчээтин да били эпитиҥ ба психология диэбитиҥ дии. Оттон били сразу биллибэтэ буолуо. Эн хата замечай диэххинэ был. Мин? Это блин, туран хаамай түһүөхпүнэ да баар биллиэ. Тэ махтал эмиэ подкастпар, интервьюбар да, ыдьытаабыккар. Өссө даҕаны биһиин биир алтыһа турахпыт, кэпсэтэ сылдьыахпыт. Антон бээтин курсун манна Уля Сергучева клипа тахыстаҕына, хайаан даҕаны Инстаграм балаһабар биллэриэм. Күндү көрөөччүлэр махтар көбүккүтүгэр аныгыскы интервьюларга, подкастарга, блогтарга көрсөххө диэри.